Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, Dios ta bon. Santu bo ta, Señor, poderoso bo ta, Cristo Hesus. Aleluya, santu, santu, santu bo ta, Señor. Oh Señor, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta yama bo danki p'e meinta aki, Señor. Danki pa bo grasia, Señor. Danki pa bo grasia, danki pa bo grasia, danki pa bo grasia, danki pa bo rosea di bida. Laga tur lokual ku tin rosea, Señor, laga tur loke tin rosea, haleluya, glorifiká bo, Señor, halsá bo, Señor. Duna bo tur honor, duna bo tur gloria, pasobra bo ta digno di ser alabá, digno di meresé tur honor i tur gloria, Señor. Danki pa prepará nos kurason, Señor. Danki pa prepará nos mente, haleluya, nos spiritu, alma i kurpa. Danki, Señor. Danki, Adonai. Konforme bo boluntat, di akuerdo ku bo palabra, Señor. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, ku e kabes di e ministerio, Pastor Elton Jansen i e profeta di e kas, Profeta Soraida. Nos ta drenta den union di un spiritu, Señor. No lagando bo spiritu pafó, nos ta yama bo Spiritu Santu, bon bini huntu ku nos. Bo spiritu ministrando dor di nos, dor di kada unu di nos, asta esnan ku ta skibi, Señor, prepará nan dedenan, prepará nan mannan, kisas nan tin un palabra pa animá otro, pa alimentá otro, Señor. Usa nan komo instrumentonan poderoso awe den bo man, Señor. Usa nos poderosamente, Señor, den unidat di ku bo. Mi mester di e fan pero ta kishiki mi. Aleluya. Den unidat di Spiritu Santu, rumannan. Laga nos yama Spiritu Santu bon bini den nos kas, bon bini den nos mente, bon bini na nos trabou, bon bini na e skolnan, bon bini den nos bario, bon bini Spiritu Santu. Sin bo nos no por hasi nada, sin bo nos no por lanta traha e trabou ku Dios a duna nos, pasobra ta abo ta bai guia nos pianan konforme bo palabra. Bo palabra ta un lus pa nos pia, un lampi riba nos kaminda. Iluminá nos kaminda, Señor. Iluminá nos pianan, Señor, guia nos pasonan, aleluya, pa nos kana den bo pasonan, den bo kamindanan, Señor. Laga nos kana den bo boluntat, Padre. Bou di bo alanan nos ta bon kuidá. Bou di bo alanan nos ta bon kuidá. Mi ta sinti bo presensia, p'esei mi ta bira wak bo. Dios ta bon. Kaminda tin union, einan nos ta keda, rumannan. Keda den e unidat di Spiritu Santu, yamando ketu bai e Spiritu ku ta siña nos, e Maestro. E Maestro, e Maestro, lag'e baha. Lag'e toka nos lenga, toka nos boka, ungi nos boka, ungi nos lenga. Ungi nos, Señor. Ungi nos, ungi nos boka, ungi nos lepnan manera Señor ba ungi e lepnan di Isaías ku e karbon kayente. E karbon kayente nos tin mester, Señor, kima tur lokual ku no ta di bo for di nos lepnan, for di nos boka. For di nos lenga kima, Señor. Kima tur lokual ku no ta di bo, pa nos por drenta limpi i puru i bunita, santu den bo presensia. Laga nos yama e spiritu di santidat bini riba nos, e spiritu santu di santidat. Hasi nos puru, hasi nos limpi, Señor. Hasi nos e santu ku bo a bisa ku bo ke pa nos ta, e santu ku nos mester ta. Purifiká nos, Señor, laba nos pañanan, kita tur mancha, kita tur ploi, kita tur estorbo. Kita tur estorbo for di nos mente, drenta den nos spiritu. Drenta den nos spiritu, Señor. Drenta den nos spiritu, aleluya. Nos ta komuniká den un spiritu ku bo, Señor. Yena nos den bo spiritu, Yahweh. Yena nos ku bo spiritu, aleluya. Basha bo unshon riba nos, Señor. Basha bo unshon riba nos, Señor. Basha bo unshon riba nos lepnan, riba nos, riba nos bida. Basha, Señor, mas di bo, menos di nos. Basha bo unshon, Señor. Basha bo unshon riba kada ruman hòmber, kada ruman muhé, kada unu di nos yunan, ñetunan, ñetanan, Señor. Basha riba nos desendiente bo unshon, Señor. Yuda nos, Spiritu Santu. Intersedé pa nos, Kristu Hesus. Intersedé pa nos, Hesukristu. Yena nos den e momento aki. Ban ku nos den e kas di orashon, den e kas di nos Tata. Ban ku nos, Yeshua, no laga nos desampará ni bandoná. No laga nos drenta nos so. Ban ku nos den e tabernákulo. Ban ku nos paden. Ban, rumannan, laga nos tur drenta den e tabernákulo di Dios huntu. Dios ta kontentu di mira su yunan den unidat, den armonia, einan e ta deramá su su spiritu di unshon, su zeta di unshon. Oh Dios, nos ta alsa nos mannan, entregá nos kurason, nos kas, entregá nos matrimonio, nos yunan, ñetunan, nos nesesidatnan. Nos ta dependé di bo, Señor. P'esei nos ta bini serka bo, Rei di Gloria. Ta p'esei nos ta bini serka bo, Abba Tata. Ata bo yunan aki, ata bo pueblo aki. Hasi di nos loke abo ke. Usa nos konforme bo boluntat awe meinta. Basha bo unshon riba mi bida awe. Basha, basha, Señor. Bo unshon riba mi. Basha bo unshon riba Sandra, riba Rutmila, riba Shanette, riba Pastor. Basha bo unshon, Señor, bo unshon nos mester. Sin bo unshon nos un por trae trabou. Basha bo unshon riba nos famianan, riba nos yunan, riba e tera aki, Señor. Unshon. Alaga nos alsa nos mannan. Nos tin poder den nos mannan. E poder ta baha. Oh Dios, basha bo unshon. Basha bo unshon riba bo pueblo. Ayanan na Israel, Jerusalem, basha bo unshon riba e tribunan. Unshon di Spiritu Santu riba e pastornan, evangelistanan, Señor, profetanan. Oh Dios, riba bo siñadónan. Oh Dios, riba bo apòstelnan, riba bo unshon, nos ta warda. Riba mi, oh Yahweh, basha, basha mas, basha bo unshon. Riba mi bida, we, bash'é, Señor, usa mi, Señor. Hata mi aki, Yahweh. Oh Dios, kibra yugonan desigual, kibra desakuerdo, kebra desunion. Oh Dios, oh Spiritu Santu, basha bo unshon den mi lampi, den mi kurason, den mi mente, basha kibra tur forti den mi mente ku no ta di bo, Señor, tur plan di enemigu. E unshon ta kibra, Señor. Basha bo unshon riba bo skohinan, riba bo unginan, Señor. Riba esnan ku bo a yama, riba esnan ku bo a prepará. Basha bo unshon riba mi lenga, we. Basha bo unshon, transformá mi, Señor. Trese kosnan nobo, Señor. Lanta kosnan nobo, nobo, nobo. Di Dios, aleluya. Unshon di bo Spiritu Santu. Basha, basha, Señor, bo unshon, basha bo unshon riba nos ministerio, e ministerionan profétiko. O Santo Dios, riba mi bida we kaminda m'a bira bashí, Señor, yena mi ku bo unshon. Basha, basha, Señor, basha, basha te ora mi keda saturá. Unshon di Dios, aleluya. Unshon di e Spiritu Santu, aleluya. O Santo Rababá, Masaya Rabá, riba mi. Sinti, rumannan, risibí, risibí. Basha bo unshon, e awaseru di bendishon tin ku ba riba bo, riba e siudat, riba Hulanda, riba Kòrsou, Aruba, Boneiru, Surnam, Brasil, Israel, Señor. O Dios! Europa, Africa, Señor, Asia, Señor, nos ta den necesidad di bo unshon. Riba e lidernan, riba e presidentenan, Señor. Riba e abogadonan, riba e huesnan, juffrouwnan di skol, e, e, e verpleegsternan, e dokternan, Señor. O shakabaya rabataya. O Dios, kibra, Señor. O Santa Rababaya. O laga bo riu kore den nos, Señor. Sha bo unshon ku ta eksplotá altarnan demoniá, Señor. Basha bo unshon awe rementá, rementá plannan di enemigu. Awe nos ta basha bom riba nan. O shakalabasaya, irababa soto robo kande rere alaya, handere baba santu. Bo Señor, bo angelnan ta bai subi den mi presensia, Señor. O Santo Dios, basha bo unshon, Señor. Mas di bo, menos, menos, menos di nos, Señor. O Dios, yena nos. Yena nos ku bo goso, Señor. Yena nos ku bo presensia. Abri wowonan di nos rumannan. Habri wowonan di e kurasonnan, di e almanan, di spiritu, Señor. Habri wowonan di e spiritu, di nos spiritu, Señor. Nos ta bo lampi, Señor. Nos ta bo lus, e salu di tera di bo. Nos ta, hey, nos Cristo ta ken tin manera, Señor. Kuminsá baila, move den spiritu i bèrdat. Awe, awe ta bo dia. Dios a trae dia pa bo, Señor. Hey! Ta ken tin manera nos Cristo, ta ken tin manera Señor. Aleluya! Cuminsa, cuminsa move, Filomena bo por, Randolph bo por mas, Janet, move, move. Ta ken tin manera nos Cristo, ta ken tin manera Señor. Declar'é. Ta ken tin manera nos Cristo, Ta ken tin manera, Señor. Hey, ban bis'é, no tin no manera nos Cristo. No tin niun manera, Señor. No tin niun manera nos Cristo. No tin niun manera, Señor. Aleluya, deklar'é. Manera nos Cristo. Kòrsou mester di bo, Señor. Hulanda mester di bo antianonan, arubanonan, Señor. Nan tin mester di bo, e hobennan, Señor. O e hubentud, e ansianonan, e huerfanonan. O Señor, ta Cristo nos tin cu duna henter e mundo aki. Aleluya. Niun ta bay perdi. No tin niun manera, Señor. Ey! No tin, no tin. No keda buska pasobra bo por kumpr'é. Bo por kumpr'é ku plaka, bo por kumpr'é ku nada, nada, nada. Ey, ta Dios ta duna. Gratis e ta duna bo Cristo. Di gracia bo ta bai hañ'é. Hera, Señor, nos tin Cristo Hesus pa bo. Bin. Animá e pueblo, animá bo yunan, animá e rumannan, animá, animá, Señor. No tin niun manera, nos Cristo, no tin niun manera. Si abo ka kai, lanta, lanta, paso no tin niun manera, Cristo. Abo ku ta enfermo, lanta, lanta, paso no tin niun manera, Cristo. Niun remedio por yuda bo, esaki ta Cristo Jesus ta bai dil ku bo awe meinta. Cristo Jesus nos tin pa bo. Ey, niun apotek no tin Cristo Hesus, niun hospital, niun dokter no tin e, nos tin te yunan di Dios ta bak e reino. Nos tin e reino, nos tin e reino di lus. Ey, e reino di Cristo Hesus, ey, e kapitannan nos ta, ey, e angelnan ta nos tin e, ta nos te salu di tera. Ey! Ta nos t'e lus di e mundu. Ta nos t'e, ey, ta nos t'e yunan di Dios. E mundu aki tin ku dobla su rudia. Ey! Buska, buska, ey! Ki bo ta buska? Ki bo ta buska? Ki bo ta buska? Ki bo mester? Ki bo falta? Pasobra manera Pedro ku Pablo a bisa e hòmber lam, Mi tin oro ni plata, pero mi tin, ey, Cristo Hesus! Bo kere? Ora nan bin pidi bo, Fia mi dies euro. Bo ta bisa, Mi tin Cristo Hesus pa bo. Ora nan bisa bo, Mi ta malu, mi tin Cristo Hesus pa bo. Ey, mi tin mester di un hende yuda mi, mi tin Cristo Hesus pa bo. Ta den Cristo Hesus tin tur kos. Biak pa Dios, bam bam baila pa Dios, pasobra el a cambia mi lamento den baile. Ta pensá mi por balia p'e, mi tin cu bai niun les, bai siña, niun hende siña mi con pa balia, pasobra mi mannan ta balia automatis, mi curason ta balia automaticamente. E gloria di Dios, e goso di Señor ta biba den mi, e Señor di goso ta biba den mi. Bia pa Dios, ey, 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 automaticamente paranan ta baila, flornan ta baila, bestianan ta baila, dolfijnnan, e piscanan, ey, e matanan ta goza, nan tin rosea, nan ta alaba nan Señor, tur loke tin rosea, estrellanan, e solo, e luna, ey, bam, bam, baila pa Dios, baila p'e, bo tin pakico pa baila, balanta we meinta cu yey en speed, hey, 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 kibra! Nos ta den un temporada cu nos ta subi den e alturanan, rabababaya, nos ta bin como aguilanan, hey, nos ta ba, hey, ban, ban, subi rumannan, hey, cu ba cay. Wak pa bo lanta we meinta, paso tin kos grandi ta spera riba bo. Dios ta buskando su pastornan, Dios ta buskando esnan ku ta stim'El den spiri, den spiritu i bèrdat. Nos ta buskando nos Dios pa ador'El. Ban, Dios ta wardando bo famia, ta wardando tur lokual ku El a prepará den bo pa kuminsá kana den spiritu i bèrdat. Canta, lanta canta, re re re, cuminsa canta den spiritu y berdad. Canta, papia cu bo lenga ta un lenga cu tin poder. Bo lenga cu mi lenga ta poderoso, ta ey! Yelele! Sacudi, cudi e bientunan. Awe nos ta yena e airenan di uncion. Ey! Tur hende ban, ban! Yerere, here, herere! Mi tin mester di Cristo Hesus binticuater shete! Purba Hesus! Ey! Dan ban palia pa Dios! Amen. E goso di Cristo, tende? E goso di Cristo. Cristo Jesus tin goso anto. Ta den Cristo Jesus mi ta e goso. No den festival di tumba, no den fiesta, no den coffee shop. No tin goso den e cosnan ei. Libra bo for di e cosnan di mundu. Libra bo for e pica. Ora bo bendishon ta bin djariba, no ta pasobra bo tin kas, bo tin outo, bo tin sen, bo tin penshun, bo tin salario, bo tin negoshi, bo tin bendishon. No, wak e koi bon. Proverbionan dies bintidos mi ta nabe, E bendishon ta bin, e rikesa i gloria ta bini djariba, djaya. Hey! E ta bini, e ta bari pa bo, e mester yena, habri portanan, habri porta i kuminsá laga e airu di gloria drenta. Chaya bendishon ta bati basta ratu na bo kas, laga e drenta. Hey! Chaya, Hesus ta baha ku su angelnan, laga e drenta, habri bo kurason, habri e porta pa e drenta. Djaya e bendishon, e rikesa i gloria ku no ta hasi bo tristesa. Ey, belasting por yega na bo, ey, ey, belasting no por yega na bo bendishon. Kiko esei? Ey bati belasting awe Señor, bati en caso bureau, nos ta bati nan, span ala bati nan. Rini chaya chaya. Chaya, nuenen ta mete ku mi bendishon, nuenen ta horta mi bendishon, diabel kita, baila pa Dios, ala kita, abri kamindanan pa Dios ba. Ey, ban baila, habri bo alanan, span bo alanan, águila bo ta. E águilanan mester lanta. Ban ban baila pa Dios. Oh Dios. Asina rumannan. Asina rumannan. Asina pueblo di Dios. Oh santo bo ta. Aleluya. Kore ke ladron. Wak e bon, habri bo wowonan bo wak e. Kore ke wolf ta bisti manera karneta, diabel ta bisti manera e ta un angel di lus. Wak nan bon, wak e pianan ke mannan bon. Pa Dios, bam bam baila pa Dios, bam bam baila pa Dios, bam bam baila pa Dios. Yelele lelele. Asina. E goso di Señor ta nos forsa. E rumannan a subi, a sinti e presencia di Spiritu Santu caba conecta cu nos, cu ministerio mi ta bendiciona. Amen. Nos a anima otro. Ma busca y busca. Tende ke palabranan ta bisa, No tin. Stòp di kansa bo kurpa, stòp di kansa bo spiritu, alma i kurpa. E mensahe ta poderoso, e palabranan ku Dios a depositá den mi. Ta fuerte awe. Señor, no tin, no tin, no tin niun manera, Señor. Amen. No tin, nos a declara den e airenan, na e airenan, n'e shelunan, n'e tera, n'e awanan, e bientunan cu no tin manera nos Dios. Nos Dios ta creador di shelunan, di tera, di laman, di bestianan, paranan, y el a traha nos e e universo, el a traha e planetanan, el a traha tur kos den su òrdu, den su plan, den su deseo, i asta el a traha hende na su imágen i semehansa. Ta p'esei ta eksistí solamente dos tipo di hende ku ta un maskulino òf un femenino. Amèn. Tur lokual ku ta otro no ta un estorbo spiritual e ta. Amèn. Laga nos ta komprondí e kosnan. Amèn. O Santo Dios. O Rei, ku e bo Beibel, pasobra e presensia di Dios ta ei kaba. Pa nos bai den e pas i e trankilidat den e dia, den e òrdu, ku e bo Beibel, bo bril, bo pèn. Bo pap bo schrift. Spiritu Santu te. ta pasando, bo ta puntra Señor, dikon ta tarda? Mi ruman no preocupa, hinca tur cos den Dios su man, y lo bo repara cu e no ta yega laat, Dios ta yega na ora, n'e momento apropia, net ora cu bo ke. Entrega e hori ta presenta, Dios ta yega na ora pa e toca bo necesidad. No desespera, keda trankil, e nunca no ta yega laat. Si momento bo ta pasa dor di prueba, bo ta mira e solucion, bo ta bisa Dios, Tata mi no por mas. Na bo trabou bo por ta pasa inhusticia, tempo ta bai bo ta puntra Dios, Señor ta tiki dia. Mi ruman no preocupa, hinca tur cos den Dios su man y lo bo ripara cu e no ta yega laat. Dios ta yega na ora. Net ora cu bo ke entrega. Ora ta presenta, Dios ta yega na ora. Pa e toca bo necesidad. No desespera, keda trankil, e nunca no ta yega laat. Dios su tempu no ta nos tempu, su oloshi no ta kana pareu ku di nos. E tin e tempu perfekto pa nan buen bendishon. Dios so sa mihó. Dios ta yega Oh Santo! Na ora Dios ta yega. Nos a yam'é, nos a spera riba dje, el a yega. El a yega. E ta yega na ora. Nos tin control di tur cos. Keda trankil, warda riba Dios. No bai dilanti di Dios, pero laga Dios bai dilanti di tur kos pa nos. E tin tempu den su man, e tin ora den su man. E tin bo bida ku mi bida den su man. E ta nos rosea di bida. E ta nos orashon, e ta nos alimento, e ta nos aliento. No ta yega lat. Tata, danki Señor ku bo no ta yega lat. Bo ta presenta na ora, na ora Señor. Danki Señor pa bo gracia y bo amor. Bo ta stima nos cu un amor inmenso. E no ta yega la. No duda den bo oracion. No duda den bo peticionnan. E no ta yega na, e no ta yega laat. E ta yega net net na ora. Ora cu e ke e ta yega. No forc'é tampoco. E ta yega na ora. Laga tur kos den Dios su man, pasobra e ta yega na ora. Ta un bon momento pa bo bisa Dios, Pordona mi ku mi a kana hasi lokualnan ku ami a kere ku tabata bon. Pero ta abo ta esun ku ta yega na ora. Amen. Haleluya. Danki Señor ku bo ta yega na ora den nos bida. Bo ta yega na ora apropiá Señor. Bo ta yega den e momento adekuá. Bo ta yega nèt den e momento ku mi tin mester di bo. Tata, konforme bo boluntat, awe meinta, djaweps 28 di mei, nos ta gradisí bo pa e dia aki, Señor. Danki pa bo pas, danki pa bo trankilidat, danki ku nos por a drumi den bo presensia i lanta ketu bai den bo presensia, Señor. Ketu bai den bo presensia, pasobra ta den bo presensia, Señor, tin alabansa, tin adorashon, tin sanashon, tin gloria, tin viktoria. Tata, ba prepará nos spiritu, alma i kurpa den anochi, Señor, den mardugá. Hasi esnan ku ta drumí ainda, Señor, pasa bo man freska e mentenan, pasa bo man drechi di fabor. Pasa bo man freska kurasonnan, freska e almanan, freska e wowonan ku a yora kisas henter anochi, pero bo palabra ta bisa meinta lo bo yena nos ku goso. Meinta e wowonan lo risibí iluminashon, lo risibí gloria. Nos wowonan ta wòrdu iluminá pa e presensia di e Spiritu, di e kandela den nos wowonan, kimando tur Dolor, tur tristesa, tur amargura, tur kos ku por a lanta kontra nos. Amen. Konforme bo boluntat, Señor, mi ta baha mi kabes kompletamente, humiyá mi mes, Señor, pasobra mi sa ku e humildenan bo ta aserká bo mes serka di nan. I e orguyosonan bo ta mira nan djaleu. Tata no laga tin niun poder, niun tipo di karakter di orguyo den niun di nos, Señor. Pa nos no keda leu for di bo, pa nos por keda serka di bo, Tata, yena nos aworakí for di e kabes te pia. Yena nos spiritu ku bo spiritu humilde, ku manera Hesus ta mansu i humilde. Mansu i humilde. Yena nos ku e poder di bo kurason, Dios Tata, mansu i humilde. Kaminda nos ta yena ku temor di bo, kaminda nos sa dilanti di ken nos ta i ken nos ta i kiko nos tin ku hasi den bo presensia. Nada for di bo presencia, Abba Tata. Nos ta yama bo danki pa e spiritu di amor cu bo a yena nos cune. Bo spiritu di amor, bo spiritu di consuelo, bo a consola nos, bo a consola nos pasobra bo a mira cada hende tin mester di un consolador y bo no a laga nos bandona, ni desampara, ni huerfano, pasobra bo a mira, bo a compadece di nos necesidadnan. Amen. Nos ta yama bo danki pa cada pan di kada dia, e pan di e dia djawe, Señor, lo nos lo comele, lo nos lo disfruta di dje, Tata, compartiende tambe e pan cu bo a duna nos for di shelu, e pan di bida cu ta Cristo Jesus. Tata, siña nos. Siña nos kada unu kon pa kompartí e pan di kada dia aki ku ta e pan di shelu, ku ta e bida eterna ku ta Kristu Hesus, pa nos por siña otronan kon pa yega na Kristu Hesus pa niun alma no bai pèrdí. Pasobra nos sa ku bo ta skuchando pa inkliná kaba bo ohido pa skucha bo hustunan, bo yunan, bo sirbidónan. Pa bai planta den nos palabranan digno, palabranan santu, palabranan pa edifiká otro, pa palabranan pa pone otronan namorá bo, palabranan ku ta sasia sed, palabranan ku ta sasia hamber i sed di kada humanidat, Señor. Deramá di mas di bo simianan. Bo di bo simianan, Spiritu Santu, bo simianan, abo Señor Dios Tata ku ta e sembradó, sembra, Señor, riba nos tereno di nos bario, nos famia, nos kas, nos ministerionan, nos tur kaminda, Señor, yena nos ku bo simianan, planta, Señor, bo plantashi di bo frutanan, bo di fe. Di hustisia, di goso, di pas, di amor, di sabiduria, di dominio propio, di amabilidat, Señor, di sinsero, di sinseridat, Señor, kitando tur ploi, kitando tur estorbo, tur piedra di estorbo for di nos kaminda, tur plan di e enemigu for di den nos kamindanan, Señor, pasobra abo su wowonan ta riba nos, Señor. Abo bo wowonan ta riba nos, Señor. Bo no ta laga nos kana nos so, pasobra bo ta kana huntu ku nos i bo ta mustra nos e kaminda korekto, e kaminda perfekto, Señor, ku nos tin ku kana i sigui bo, pasobra bo lus ta iluminá nos kaminda, bo lus ta guia nos kaminda, bo lus ta mustra nos e kaminda, pasobra esei ta bo mes, e lus di e mundu. Haleluya! Tata, konforme bo boluntat, laga nos tambe ta lus, e poder di e lus ku por siña otronan, por siña esnan den skuridat, ku por ta e lus pa nan kada unu, pa nan por yega na e bida eterna, e bida pa skohe pa nos, kada unu. Nos ta yama danki pa e bida santu ku bo a duna nos, e bida ku no a bini dor di nos hasinan di hasi bon. Pasobra bo palabra ta bisa, aunke nos duna e pobernan di kome, ainda nos no ta salbá. Ainda nos, oh Santo Dios, ainda nos no ta liberá. Ta p'esei nos kada unu, konforme e talentonan ku bo a duna nos, e pannan ku bo a yena den nos mancha, laga nos tin abundansia, Tata, pa nos por kompartí, pa nos por sigui duna pa medio di un kurason generoso, no duna dor di obligashon, ni no di duna pasobra hende ta fòrsa nos, no duna pasobra otro ta obligá nos, pero di un kurason generoso, e kurason generoso ku abo tin, Señor, ku bo a duna bo úniko yu, Tata, e úniko yu presioso. Tur e kosnan di shelu ku bo a duna nos, bo a duna nos sabiduria, konosementu, outoridat, bo a duna nos poder pa mara i liberá, bo a duna nos unshon, Tata. Mira kuantu kos bon bo a duna nos, bo a duna nos bida, i bo no duna nos bida so, bo a duna nos bida eterna, bo a duna nos mas di loke ku nos ta resa, mas di loke nos por a pensa, imaginá. Ken por a imaginá? E Dios bon ku bo ta ta, bo so por habri e wowonan di e siegunan. Tata, awe meinta mi ke pidi bo si tin siegu spiritual, wowonan siegu, Señor, spiritual meimei di nos. Awe meinta den e ministerio mi ta bendishoná internashonal. Tata, laba i kita e sieguedat, e velo di skuridat for di tur wowo. Pa nos tur por mira di akuerdo ku bo palabra, pa nos por mira skerpi, pa nos por mira manera abo ta mira, nos ke tin bo wowonan, Señor. Kita tur katarata, tur nervio, tur preshon haltu for di nos wowonan spiritual i natural, kita tur balki, tur sumpiña ke enemigu a pone den nos wowonan, tur trauma ka bini den nos bistanan ku nos no por mira e imágen i samihansa, e beyesa di abo den nos, Señor. Pa nos por mira riba bo i nos keda kontentu manera nos alma un dia a bisa, Mi embrion a mira bo. I mi tin goso den bo, Señor, pasobra bo a habri e wowonan di e siegunan spiritual, bo a habri nos wowonan pa nos mira riba bo i keda konforme i keda kontentu ku nos no ta bai pèrdí i nos no ta keda sin tata, nos no ta keda huérfano, pasobra bo a habri nos wowonan pa mira riba bo. Nos ta kontentu, Señor, i gradisidu ku ora nos alsa nos mannan n'e shelunan i alsa nos bistanan i wak riba e shelunan, nos sa ku nos yudansa ta bini for di bo, for di bo trono. Tur kos ta bon ta baha i bini serka nos, no pa nos so, pero pa nos yuda un puebel, un pueblo, un nashonnan ku tin hamber i sed di e bida eterna, Señor. Hopi ta kana, Señor, hopi ta kana, hopi hòmber ta kana, hopi muhé ta kana sin e poder di bo Spiritu Santu, sin bida den nan, Señor. Tata, un tin nada ku bo no sa, nos sa ku bo sa ku bo sa, pero tòg nos ta bisa bo, Abba Tata. Bo ta mira i bo ta tende. Bo a bisa nos klama i lo bo skucha nos orashonnan. Bo a bisa nos bati, bo a bisa nos buska, bo a bisa nos pidi. Tata, nos ta pidi bo un alimentu nobo, un aliento nobo, un spiritu renobá. Renobá nos mente, renobá nos kurason, restourá lokualnan ku a kibra spiritualmente den nos. Konforme bo boluntat, Tata, manera Nehemia a lanta e e murayanan di orashon, lanta e murayanan den di orashon den nos di nobo. Lanta e lokualnan ku nos no ta komprondé. Nan a kibra, pero no pa wòrdu destruí. Nan a kibra pa abo komo alfarero traha nan di nobo na bo boluntat, na bo semehansa, na bo gananan, na bo deseonan. Tata, ta nos aki, nos ta bo diseñonan. Ba traha un dia, ba traha nos un dia den matris di nos mama, awe nos ta den e matris spiritual ku ta bo Spiritu Santu. Spiritu Santu, danki pa usa mi komo e kanal, komo e instrumento awe meinta i tambe tur ku ta skibi. Laga kada unu di nos ta e palabranan ku pa duna nos, nos ta duna na otro pa edifiká otro, pa namorá otro, pa yuda otro komo rumannan den un kurpa ku yama Kristu Hesus. Niun lo no tin piká mas, niun lo no tin de kon nan ta mesa des desakuerdo mas, desunion mas, destraishon mas, paso nan lo konosé, nos tur lo konosé i e bèrdat, i e bèrdat ta hasi nos liber. Nos ta kere den e palabranan aki profétikamente mi ta deklará nan, Señor, ku e palabranan aki ku bo a yena e profeta aki, Señor, bo a yena mi di dje, ku ta bo palabranan ku no ta bai bin bèk i regresá serka bo bashí. Manera mi saka e palabranan aki, Señor, algu grandi ta sosodé profétikamente, spiritualmente, den e reino selestial aki kaminda nos ta move pa hasi no mi boluntat, sino Bo boluntat, Señor. Bo boluntat. Yena mi ku Bo boluntat. Bo boluntat pasobra mi no a takinanan. Pa mi mes boluntat ta abo a lanta mi i trese mi i pone mi sinta na bo man drechi, diktando mi bo palabranan, sakando mi bo palabranan for di mi tesoro kaminda bo a warda nan, bo palabranan ku bo a warda den mi kurason, Señor, ku ta bo tesoro, mi tesoro, pa mi no peka kontra bo. Tata, si mi a peka kontra bo òf kontra mi rumannan, Tata, pordoná mi públikamente. Pordoná mi pasobra mi mester di bo pordon pa mi por kana liber i pa mi por manifestá liber, pa mi por traha liber den bo spiritu i bo bèrdat den e kurpa aki, Señor. Nada di mi mes, pasobra no ta ku mi mente, no ta ku mi forsa, sino ku bo Spiritu Santu. Spiritu Santu, den e nòmber di Kristu Hesus mi ta yama bo danki ku bo ke usa mi komo e instrumento, e kanal. E spada mas kortante, spada mas skèrpi, aktivá bo spada den mi. Bo palabra ta un spada, un spada mas skèrpi ku kualke otro spada. Bo palabra ta edifiká, bo palabra ta forma, bo palabra ta traha, bo palabra ta engrandesé, bo palabra ta ensanchá, bo palabra ta namorá, bo palabra ta konsolá, bo palabra ta yena nos. Ku outoridat. Bo palabra, Señor, ta. dominá e reino di skuridat. Bo palabra, Señor, ta sali pa no bai regresá, e ta kai den e bon tera, e tera di fruktífero, di abundansia di lechi, abundansia di miel. E palabra ta keda kai, e ta palabra ta keda kai i yena e tera di konosementu. Tera tende na bo Kreador, tera tende i risibí e palabranan. Nos ta kinanan pa liberá bo i yuda bo tera. Abo ta e mundu ku Dios a stima. Jesucristo a stima bo e mundu aki. Jesus, Jesucristo, a bini pa yuda bo tera. O, yuda bo yunan ta, Dios Tata. Duna nos e alimento i e elementonan, Señor, e elementonan di kuminda di e tera. Tera bo ta bendishoná. Tera bo ta bendishoná pasobra nos ta bendishoná bo, tera. Tera, nos ta bendishoná bo pasobra bo ta bendishoná. Lo bo duna nos bon berduranan, bon frutanan. Bo raisnan ta bendishoná, tera. Tera, tende, ta bo, bo. Bo raisnan ta bendicion. Señor a sembra riba bo e bon tera. E bon tera bo ta ricibi simianan di trigo, haleluya, simianan di frutanan di Spiritu Santu, haleluya, e frutanan di fe, haleluya. Crece, crece den fe, rumannan. Bo ta e palu cu Dios a planta n'e riunan di awa di bida. E awanan a cuminsa move caba den e. Profundidat di bo ser, laga e awanan muha e raisnan di bo bida, e raisnan di e frutanan di Spiritu Santu, mansedumbre, krese, pas, krese, amor, krese, krese. Dios, nos a sembra, awor ta kresementu tin, laga Dios krese, El krese nan. Dios ta kresiendo e fe, e amor, e frutanan spiritual. Ma fruta di e Spiritu ta amor, amor, krese, goso, krese, pas, krese, pasenshi, krese, kariño, krese, bondat, krese, fieldat, krese, pas, mansedumbe, krese, dominio propio, krese. Kontra kosnan asina no tin lei. Tata, nos a komprondé bo palabra. Bo ta e sembradó. Ba sembra bon frutanan den nos. Ba sembra bon simianan den nos, Tata. Ba sembra bon simianan, bon palabranan den nos. Ba sembra, Señor, un kurason mansu i humilde. Ba sembra, Señor, oh Señor, rabayandele kaya sotorobokianda. Ba sembra bo donnan den nos, bo donnan di bo Spiritu Santu. Milagernan ta sosodé unda ku nos pone nos man ta bendishoná, unda ku nos pone nos pianan ta bendishoná, unda ku nos yega e lus eterna ta bria. Oh Santo Padre, danki Señor. Danki pa bo frutanan, danki pa bo simianan den nos, Señor. Danki, oh Santa Rabakaya, danki pa e mantel di Spiritu Santu. Danki ku bo a yama nos e e pueblo di saserdote i saserdosianan, Señor. E pueblo di rei ku reinanan, e pueblonan di pastornan. No den nos kas, nos yunan ta pastor, nos yunan ta evangelista, nos yunan ta. Maestronan, ingenieurnan, Señor, em titulonan, Señor, grandi den bo spiritu. Nos ta profetisá i deklará ku nan lo profetisá riba nan, riba nos komo nan mayornan. Nan, Señor, nan lo profetisá, Joel, konforme palabra Joel dos 28, Señor, bai yena den e bokanan di nos nietunan, esnan mas chikí, esnan resien nasí. Tata, nan ta lanta den e generashon aki ku poder. pa gradisí bo, pa glorifiká bo, pa halsá bo, pa kanta i adorá bo. Tata, konforme bo boluntat, di akuerdo ku bo palabra, sigui move den e spiritu i bèrdat. Danki, Señor, pa bo palabra ku tin poder. Danki, Señor, ku bo palabranan santu, nan ta poderoso, nan ta. Danki, Señor, ku bo ke ministrá awe, Señor, na bo pueblo un palabra masha bunita mes, un enseñansa masha. Poderoso mes Dios a duna awe meinta pa nos drenta den e raisnan ku e bo Bijbel, ku e bo bo skref, pasobra e ta bai dirèkt pa nos ku ta papia papiamentu, e pueblo antiano. E tres algunos temanan por bisa nos un ta nos un ta seis mas, pero nos a lanta ku nos ta seis. Un pueblito nos ta yama nos mes antiyanonan, aunke hopi hende no ke tende e palabra antiyano ei mes. Amen. Nan no ke tende ku nan mes no ke bisa ku mi ta yu di Kòrsou, mi ta di Aruba, mi ta di Boneiru. Numa ròp, nos ku a drenta den e Reino Selestial nos sa kaba ku nos no ta di e mundu aki, nos ta pasa den e mundu aki, nos a nanse un kaminda, awor aki hopi di nos ta biba riba Hulanda, Merka, rònt mundu, e papiamentu a bai konforme boluntat e ta Kreador, e ta krea e lokual ku e ke hasi. Amen. Laga nos hasi loke Dios ke i nunka loke nos ta kere ku nos por hasi òf nos ke. Amèn. Bai den e boluntat di Dios pasobra esei ta konta. E palabra di Dios ta konta. Tur palabra por lanta di maldishon, tur palabra por a lanta den den malesa, di enfermedat. Kere den e palabra di Dios awor. Kere den e palabra di Dios pasobra nos ta bai den e rai, un profundidat di raisnan di e pueblo kaminda un dia nos a nase. Amen. Of nos a kaba di nase. Nos ta bai den e raisnan di e pueblonan antiano. Kuminsá bai dip di bo mama, bo tata, bo bo wela, bo welo, e nana nos ta drenta. E kaminda bo mes ta. So nos tin palabra grandi pa siña bo awe paso nos yunan lo no kana den hopi kos ku nos a kana. Amen. Nada di e kosnan ku di religionnan ei nan lo no ta aden. Nan lo ta solamente den e kurpa di Kristu Hesus. Amen. Deklar'é ku bo boka, Mi yunan lo kana, ami i mi kas lo sirbi Señor, ami i mi yunan, paso bo tin poder den bo boka. Bo tin poder di bida, bo tin poder di bendishon. I e pueblo antiyano mester bira mas den union, mas uní. Dios ke ke uni nos muchu mas tantu. Ta p'esei mi tin siguridat ku Dios a pone e eksistensia, e nasimentu di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal bayendo den viktoria pa viktoria ku hopi sabiduria, pasobra kaminda tin temor di Dios, ei tin sabiduria. Dios ke pa nos baha nos kabes komo hende pa e por ministrá dor di e sirbidónan. Amèn. Nos no a bini ku nada, nos lo no bai ku nada. Amèn. Laga Dios ta Dios i hende keda hende. Amèn. E gloria ta pa Dios, e honor ta pa Dios, e tur kos ta pa Dios. Amèn. Nos tambe, nos idioma papiamentu ta rikamente bendishoná. Esei profeta Janet a deklará. Nos idioma. Nos kultura, nos kumindanan, nos awendia nos tur ta kanta ku e kantika e Blue Wave, ku nos futbolistanan, nos hóbennan, hopi hende kontentu ku e pueblo futbolista. E e e ta masha ku bakuna, ma tene ya nòmber strano, Gary, mi ta riba un ánimo mi tambe, bon kere, mi tambe tin mi gosonan, amèn. Den nòmber di Kristu Hesus, laga nos keda den e spiritu, laga nos keda den e e atmósfera spiritual ku Dios a duna nos. Bo ta mira nos banderanan akinan, nos tin bandera di Kòrsou, Aruba, Boneiru, ainda nos falta di Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba. Kua bandera ku bo ke pa nos alsa, bo ta libremente pa regalá ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. E bandera ku bo ke pa nos hisa. Amen. I den e palabra, laga nos bai den e palabra. E palabra ta masha poderoso mes. Amen. Mi tin ku kue e forma di rust den e palabra trankil pa mi por manda e palabra, saka e palabra manera Dios a duna mi tur lokual ku tabata Kier a stroba a wòrdu kitá kaba i nos ta drenta den e spiritu di pas, e spiritu di shalom. Laga shalom ta den bo kas, laga shalom ta den bo mente, den bo kurason, laga shalom ta den bo wesunan, den bo sanger, den bo órganonan, den bo sinku sentido, shalom. Mi ta deklará shalom. Den bo kas, den bo trabou, den bo finansa, den bo matrimonio, den bo ministerio, den bo estudio, den bo bida, den bo salú, shalom, te den bo spiritu, te den bo tuti di bo wesunan, te den e manteka di bo wesunan, mi ta manda pas, shalom. E Prens di Pas, e Prínsipe di Shalom yama Kristu Hesus. Edenan e ke reina awor aki den e raisnan di pas. Amen. Haleluya! Nos ta bai den e buki di 1 Timoteo, vers, um, kapítulo 6, versíkulo 3. Si tin un hende ku por skibiele riba e um, plataforma, bo ta liber pa skibiele. Skibiele bon si, skibi un bon papiamentu pa. 1 Timoteo 6, versíkulo 3. Ku ora nos tur ta traha den e reino di Dios. Nos tur ta traha. Tin pastor pasobra mester tin un e lidernan. Mester tin e lidernan, nos ta e profetanan ku ta skucha e bos di e Spiritu Santu. Dios no ta hasi nada sin komuniká ku e profetanan. E ta komuniká ku e pastornan, evangelista, siñadónan. Pero ora nos ta den e ministerio komo profeta, nos ta halsa e profesianan, nos ta halsa e profeta ku ta karga e título. E mantel profétiko a profétiko pa nos por deklará den e reino di skuridat ken nos ta. Amèn. I kua título nos ta karga. Drenta Yeshua Shalom. Melech Shalom ta su nòmber. E Prens di Pas. Melech Shalom. Amèn. Yeshua ta pas. Yeshua ta Shalom. Yeshua ta e Rei di reinan. Yeshua HaMashiach, e ta e Mesia, e ta e Salbador, e ta e Redentor. Yeshua HaMashiach, Yeshua Melech Shalom, Ruach HaKodesh, supla, supla, supla bo bida, supla bo palabranan, papia bo palabranan, ministrá Dikta bo palabra edifiká bo kasnan, edifiká e tèmpel di Spiritu Santu, haleluya, edifiká, edifiká, Señor. Tur lokual ke enemigu a hòrta nos ta bini bèk i claim e, claim su tas, claim su pianan, claim su mannan pa entregá tur lokual ke el a hòrta, e tin ku entregá shete bia mas tantu konforme Joel dos 25, restitushon ta bini den e e e korte selestial ku mi ta ministrando aktualmente, poderoso e ta, yená di outoridat den e outoridat di Kristu Hesus, Yeshua Mashiach, ku bo a duna mi, Señor, ata mi aki komo bo sirbidó pa hasi nunka mi boluntat, pero bo boluntat. Mi ta lòs e palabranan. Amor pa plaka. Hey! Ken tin amor pa plaka? Ken stima plaka? Ken no stima plaka? Ken gusta plaka? Ken ken ke plaka? Ha? Mi ta mira niun hende skibié pa mi. Timoteo, un Timoteo kapítulo seis versíkulo tres. Mi ta yen profeta, skibié profetanan, pastornan. Skibié pa mi. Un Timoteo, un Timoteo. Mi sa un Timoteo. Ku ara un ta mi so ta traha tòg den e reino. Nos tur ta traha den e reino. Nos tur ta den e reino, trahadó nos ta. Dios ta bisa e trabou e e kunuku ta yen e trahadónan ta poko. No ta bèrdat? Nos ta trahadónan nos ta tòg. Nos tur ta traha. Nos ta traha pa un Rei di gloria, un Rei di viktoria, un Rei di reinan. Ha? Nos ta traha pa nos Dios, nos ta traha pa nos kita e almanan pa Dios haña e almanan. Te ora ku mi mir'el e skibí, ta pará skibí, mi ta lòs e palabra. Un Timoteo, un Timoteo seis, versíkulo tres. Ban pa ban, rumannan. Pueblo di Dios, Kenneth, bon dia. Ruman um, Kenneth, ruman Imelda, ta mira nan riba YouTube ei. Ta tur kos mi por mira. E letternan tin bia ta chikitu. Danki um, profeta, danki pastor. Amen, amen. Haleluya, danki Señor pa bo pa bo drenta den e palabranan ki iluminando nos kada uno su wowonan i oreanan. Resele, lesele ku bo mes wowonan, paso ta bon pa lesa ku bo mes wowonan kiko e palabra di Dios ta bisa i ta pará skibí. Amen, ta pará skibí. Ah, un tami komo profeta ta hala tras, ma hala tras mashora, Spiritu Santu, mi sa e diferensia entre entre Soraida i e Spiritu, e Spiritu ta papia dor di mi na nos kada unu. Amor pa plaka. Si un hende ta siña un doktrina diferente i no ta bai di akuerdo ku palabranan sano, esnan di nos Señor Jesucristo i ku e doktrina ku ta segun santidat, e ta orguyoso i no ta komprondé nada, ma e tin un obseshon, obseshon, enkuanto preguntanan kontroversial i pleitamentu tokante di palabra, for di kual nan ta lanta, hey, envidia, pleitu, palabra di abusu, sospecho malu i pleitamentu konstante entre hendenan ku mente korupto i privá di e bèrdat. Kendenan ta suponé ku santidat ta un medio pa hasi ganashi. E ta palabranan masha profundo, pero palabranan poderoso pa un enseñansa pa e antianonan awe. Ma di bèrdat, santidat akompañá pa kontentamiento ta di gran ganashi, pasobra nos no a trese nada den mundu i nos no por hiba nada for di dje tampoko. E oreanan ta hanchu abrí, tòg? Si nos i si nos tin kuminda i paña pa bisti, esakinan nos mester ta kontentu. Ma, aleluya, mi kuenta ki mas serka di mi pasobra mi ke papiel e zuiver. Ma esnan ku kier, ma esnan ku kier bira riku ta kai den tentashon i den trampa i den hopi deseonan loko i dañino, kualnan ta hundi hende den ruina i destrukshon. Pasobra amor pa plaka ta rais, ta rais, au, ta rais, ta rais di tur sorto di maldat. I algun hende dor di deseá esaki a desviá for di e fe i a traspasá nan mes ku hopi doló. Hey! Ken por imaginá amor pa plaka? Kuantu kos e ta hasi i na final Dios ta papia kinana na tur hende, tur tipo di hende, na henter mundu. Anto na final e ta papia kesnan di fe. Kier men nos ku ta su yunan kaba, nos ku a kombertí, nos ku a arepentí, kombertí, batisá, transformá bira yunan di Dios. Amen. Esei ta e palabra di awe djaweps 28 di mei. E palabra, Dios a manda e palabra aki pa abo ku mi antiano. Awor nos ta ban kibra e palabra. Konforme e palabra nos ta bai kibra e palabra. Amor pa plaka. Kiko ta plaka? Kiko ta sèn? Amen. Kuantu sèn Nos kada unu mester pa nos biba. Plaka ta lokual un un medel ku nos mester pa biba di dje aki riba mundu. Amen. Nos mester di plaka. Nos mester di sèn pasobra e mundu a wòrdu formá. Di hopi kos pero awendia bo mester di plaka. Bo mester di plaka òf nò? Òf bo no mester di plaka? Papia ku mi. Bo mester di plaka. Awor e plaka, e sèn ku bo ta haña, ku bo tin, kiko bo ta hasi kuné? Kiko nos ta hasi ku nos plaka? Amen. Pakiko nos mester di plaka? Ta bai un un tiki stap patras, bai den e rais awor. Nos ta bai den e rais di e plaka. Asta plaka tin un dios ku yama Mamon. Skibié, E dios di plaka yama Mamon. Dios, e Dios ku nos ta sirbi, e ta doño di oro, di plata, tur kos ku bo ta mira den e mundu aki ta di Dios Tata, Kreador di shelu, di tera i di laman i tur kos ku ta den dje. Amen. Pero e kier a splika nos algu di e plaka aki, kuantu poder plaka tin. Plaka tin bida aden, plaka tin morto aden. Plaka tin ladronisia aden. Plaka tin skuridat aden. Plaka tin maldat aden. Hopi maldat, pasobra e palabra ta pará skibí. Pa mi por drenta ku bo den e raisnan antiano di plaka, pa nos por komprondé e maldishonnan ku tin den e pueblo antiano, dikon hopi kos malu ta pasa e pueblo aki. Dikon hopi kos malu skibié? Dikon hopi kos malu ta pasa den mi famia? Dikon hopi kos malu ta pasa den e hóbennan? Dikon hopi kos malu ta pasa den e barionan? Pakiko tin tantu ladronisia? Pakiko tin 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 tantu matamentu? Pa plaka. Pakiko? Puntra bo mes, pakiko tin hopi hende será den prizonnan? Nan tin hopi tin hopi motibu, pero nos ta papia awe di plaka. Keda na di focus. Amen. Amor pa plaka. Hopi stima plaka. Tin prostitushon den plaka. Hopi hende tin ku bai, nan ta bende nan kurpa pa nan por haña plaka, pa nan haña bisionan. Nan tin plakanan di bisio tambe. Mi ke bisti hopi paña bunita, mi tin kompetensia, mi ta mira Profeta ku su kabei largu, mi tambe ke un peluka mas largu ku di dje, mi ta bai mi ta kumpra kabei pone riba mi kabei, mi ke wempersnan mas largu, mi ta kumpra wempers pone na mi wowo, mi ke uñanan largu, mi ta kumpra uña òf mi ta bai kapsalon mi ta kòrta kabei, mi ta kòrta wempers, kòrta uña, bai mi ta hasi pedikür, mi ta hasi manikür, mi ta bai schoonheidsspecialist. Mi ta bai supermarket, mi ta ofrendá na iglesianan, mi ta yuda, mi ta, bo por hasi hopi kos ku plaka tòg? Mi ta paga mi hür, mi ta paga mi hipotek, mi ta paga debenan, mi ta sali for e debe ora mi usa plaka, plaka. Rais Dios ta yam'ele di tur maldat. Dikon Dios lo ta yama pasobra amor pa plaka ta rais di tur sorto di maldat? Ku ora ta Dios ta papia, ke tu bai? Amor pa plaka. Hendenan a bende famianan pa plaka. Asina mi ta bai den e rais. Un tempu tambe e pueblo, e nashonnan a wòrdu kumprá dor di bende nos komo esklabonan na paisnan, na otronan, na reinan, na tur eseinan ku nos sa di sklabitut i nos a bira. Nan a bira nos doño, nos a bira nan di nan, pasobra nan a kumpra nos ku plaka. Awor abo ku mi tin un famia. Nos ta laga e e e historia ei bai den profundidad e historia ei, pero e amor pa placa, e amor pa placa, e amor pa placa, e amor pa placa, e amor pa placa e rais di maldad. Hopi yunan a lanta den e den e antianonan sin nan tata, sin nan mama ku por a kria nan kumpra un sapatu, kumpra un shimis, por a kumpra un kuminda, por a kumpra un kadena, por a kumpra un paña, paga nan skol, paga nan estudio. Hopi yu Hopi hende, hopi di nos a hasi hopi kos pa yega na plaka, bendiendo nos kurpanan, ku hòmbernan, ku muhénan pa plaka, pa nos por kome. Nos mamanan mester a bende nan kurpanan, pasa den prostitushon òf pasa droga òf bende bende number. Pa bo wak un di un de kosnan a sali, pasa droga, bende droga, guli bolita pa yega na plaka. Awe tin konsekuensia di e plakanan. Awe tin konsekuensianan ku nos tin ku dil ku nan. Esei ta e palabra di awe meinta den Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Dil ku bo rais di bo famia. Bo no ta dje inosente ei manera bo ta kere. Hey, mi ta spiertando bo pa nos dil no ta akusando bo nada. Nos ta papia e bèrdat i e realidat pa nos por yuda e pueblo antiano. Pa nos yuda nos mes, yuda nos yunan, nos ñetunan, nos rumannan, pasobra ami su famia ta kargá di maldat. Ya. Mi ta tene nan inosente pasobra pa ora e akusador diabel lanta kontra nan, mi sa ku nan ta asina. Bo no tin nada di bisa, sera bo boka. Dios a revelá mi mi famia, Dios a revelá ami pará dilanti di dje huntu kuné ken ta mi famia. Dil ku abo bo famia, dil ku abo ku bo asuntu, laga ami dil ku di mi. Pasobra mi ta kla pa dil ku di mi. M'a habri mi kurason, m'a pre, Dios a prepará mi pa mi trese mi famia dilanti di dje. Antobra no mi famia so dor ku mi tin yu, mi tin e parti di e tatanan tambe di mi yunan. Tur dos tabata den wega di droga. Amen. Ke me Miami ta den weganan, ami pasa droga, mi mete ku droga nunka. Pero esei mi ta hasi mi inosente, mi tabata tuma tur e plakanan tòg, mi tabata gosa di e plakanan, hasiendo otronan famianan dolor, hasiendo otro famianan dolor, otro yunan di mama nan ta nan nan no tin bida, nan no por a siña, pero ami tabata bisti lux, diamanta. Pañanan karu, tasnan karu, sapatunan karu, outonan karu. Di unda maña tur e kosnan ei? Terenonan, kasnan, rais di e amor pa plaka. Bai den bo rais, pasobra nos tin ku dil ku e rais pa kap e rais, pa kap e palu. Hopi ta kere nan ta masha inosente. Bo mete ku droga pero bo a djòdjò den e plakanan di droga. Of no. Ba djòdjò di plakanan di hendenan di bon kuné, paso bon kuné tambe no ta kos bon. Siña tende, di eksperensia ta papiando awor aki. Ta Spiritu Santu ta komuniká ku bo. E e e kartanan di bon kuné ta kartanan ku a wòrdu trahá pa taròt. A wòrdu traha tur e hendenan ku bo ta mira, tur e spada ku tur e baston ku tur e kosnan ku bo ta mira ei ta wòrdu usá den e reino di skuridat ku yama bruheria. Bo mama ku bo tata, bo welanan tambe por a sali den montamentu. Tin hopi hopi antiano nan sa men den kua monta. Kiko nan mama nan pasado ta ta? Den bruheria bo wela por ta ta un bru mirador destino, montamentu, pone bela na San Miguel ku tur e kosnan e saka nan for di bo rais, bo ta spiritual den Spiritu Santu. Saka nan for bo famia, saka nan for bo kas, sino bo bo bida no ta bai, e bida spiritual ku Dios ke pa nos krese e no ta bai. Ta p'esei e ta revelá nos kos pa nos pa nos aktua. Fe sin obra bo no por sigui gana, bo por resa djawe te mañan, sklama, ayuná. Hopi hende ta ayuná pasobra nan no ta komprondé e situashon. Dios ta bisa pa pa motibu, pa falta di konosementu i komprondementu mi pueblo ta bai pèrdí. Dios no ke pa su pueblo bai pèrdí. Dios ke duna, p'esei e ta duna duna e pueblo profeta, apòstel, siñadó, palabra, pastor. Pastor Elton ta pasa di dia anochi den e palabra pa e bin trese e palabra. Meinta, ki bo ta hasi ku e palabra? Ki bo ta hasi ku e siñamentu? Bo ta siña algu? Bo ta bira sabí? Pasobra sabínan ta gana ku sabínan. E sabínan ta gana ku bobonan. Ami ke ta sabí, ta p'esei mi ta buska hende sabí pa gana kuné. Pa mi bira mas sabí. Mi ta mas haltu, ni nan, mi ta mas abou. Mi ta meskos, pero mi ke skucha di sabínan. Mi ke skucha di pastor. Ora e ta duna Bijbelstudie, mi ke keda ketu pa mi tende kiko e ta papia, ki mi por kue, kiko mi por sa, kiko mi por haña ku e ta bin trese pa duna mi. Mi ta bira rebelde. Mi ta bisa, ah no, di pastor ta tira palabra pa mi, si e ta tira palabra pa bo, kon por laga? E tin ku duna bo e palabra pa bo Pa wak kiko tin den bo. Ba kere ta fácil ora nos, ora Dios bini riba bo ta fácil? Ha? Ora Dios bini den e Dios ku ami a konosé ka bini den mi bida, ey Dios a kita kas, al a kita sèn, el a kita hòmber, el a kita diamante, el a kita mama, ruman, el a kita tur lokualnan ku tabata Stroba mi spiritu di sali i bin i ador'é. Nada, nada mi no a keda kuné. Úniko kos ku Dios a laga mi keda kuné pa mi por a yega serka dje ta dos yu, mi yu hòmber Quincy, mi yu muhé Priscilla, i ku mi mes. Nos a sali tur troumá, nos a sali troumatisá, nos a drenta riku, sali pober, nos a drenta ku kas, sali sin kas. Nos a drenta ku tereno, sali sin tereno. Nos a drenta ku Maria Leonsa, sali sin Maria Leonsa. Nos a drenta ku Negro Felipe, sali sin Negro Felipe. Nos a drenta ku altar, sali sin altar. Masha hopi kos mes. Ta pa bo bai den profundidat di sabiduria i konosementu di e antiano ku bo ta. No a bin bisa ku, Ah no, mi por papia papiamentu pasobra mi a bin fe chikitu aki nana. Mi yunan a nanse kinanan, pastor su yu a nanse kinanan den Surnam ku hulandes. Ey, e muchanan ta papia papiamentu mas mihó ku mi tin ñetu awor aki. Mi ñetunan ta kuminsá papia papiamentu kaba maske ta kibrá, nan ta komprondé pasobra ora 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 mi bis'é papia na papiamentu e ta bisa mi no papia chines pasobra mi ta papia liye. Nto mi ta papia poko poko, nto esei ta bisa mi si ku no. Un mucha chiki, e tambe a nase kinan, e ta siña hulandes, e ta papia ingles, anto e ta gusta ingles, niun hende a siña ingles. Tur ta papia ingles, hulandes, yen lenga e muchanan ta papia, asina sabia e muchanan ta. Mi ñetu di kasi dos aña ta bisa mi yama mi Jezus. Ken a bis'el mi yama mi Jezus? Paso te henter dia nos ta papia di Jezus aki den na kas tambe na su mama. Ki ta pasa den e rais awe nos ta pa bo komprondé dikon bo orashon no ta wòrdu kontestá konforme e petishon ku bo ta hinka den bo orashon. Paso tin raisnan ku bo tin ku dil kuné. Tin kosnan ku bo tin ku del pa dil kuné. Palabra di Dios ta bisa, Un ta mi ta mi no ta tende bo orashon. Dios no ta surdu. Un ta Dios ta bisa, Ta mi ta tende, ta ki fa tende nan kendo. Awo abo ta tende Dios ta papia bek? Abo ta tende Dios ta papia bek ku bo? Bo a keda ketu, bo ta den pas pa tende Dios papia, Spiritu Santu papia. Bo ta tendiendo Spiritu Santu ta siñando bo algu awe meinta i tur e dianan ku bo ta den Kristu Hesus, fe dia bo a boutisá òf bo ta buskando pa boutisá. Bo ta skuchando e bos. Yahshua Mashiach reprendé koko ku a bini den mi gargante. Konta ke sea ta uta mi garganta. Na sa ke ke bin, pero mi e ta haña chèns. Pues bo seta e nan kosnan profundo ku tin ku deal ku e amor pa plaka pa bo komprondé e rais dikon tin kanser den mi den mi famia, dikon tin diabetes den tur mi famia, dikon tur hende ta muri di diabetes, dikon tur hende ta muri di kanser, dikon tur mi subrinonan ta bai será, dikon nan ta bira kriminal. Dikon nan ta tira atrako? Dikon nan ta kibra outo di hende? Dikon mi por avansá? Dikon mi por haña kas? Dikon mi por ta felis? Pasobra tin algu enanan ku ainda Dios bo tin ku deal kuné. Bo tin ku deal kuné. Nos tin ku deal ku e rais ei. Nos tin ku deal ku e situashon. Nos tin ku deal ku e situashon. Nos tin ku deal ku e situashon. Kòrta ku e rais di e maldat, di e palu di maldishon ku a bini den bo famia dor di bo tata, bo mama a bende droga, hasi negoshinan robes, a mata hende. A bai ta infiel, a usa su kurpa komo prostitushon. No ta muhé so ta prostitutui, hende hòmber tambe. Awendia mi konosé yen gayon ta biba ku hende grandi, pasobra hende grandi, e muhé hende grandi nan e tin plaka. Anto nan ta bira nan nan Gucci boy, nan lover boy. Kaminda e hòmber por ta su ñetu. E pober hòmber òf e pober muhé ei tin ku biba ku e hòmber bieu ei, e muhé bieu ei pa plaka. No tin amor, no tin trankilidat, no tin nada. Solo echo p'e plaka. Pasobra e antiano tin hopi kompetensia, tin hopi bisio, tin hopi anhelo. Nan uiterlijk ta mas miyon ku kalke otro hende bon bistí, tur nèchi, tur na prenda, tur na paña nobonan, tur ta kosnan hòrtá. Hopi di nan ta yen kos hòrtá, nan ta hòrta den e pakusnan pa bisti bon, pa rebendé atrobe kosnan ku nan no a trape, nan ta bai ku'e nan, poko di un hende a bin ofresé mi tantu zwetsal. Pa bende. Tantu kosnan ta kana hòrta pa rebendé. Tasnan traha bai den e pakusnan, bai den Bijenkorf ke lugarnan hòrta perfume den Douglas, tantu kosnan ta hòrta. Tantu kos ta wòrdu hòrtá. Pakiko? Pakiko ta hòrta? Pasobra ta tin semper un ladron den e famia. E pober hende ei a keda ku e spiritu di ladron riba dje. Unda ke yega, ke mira kos, no ta pasobra e ta un ladron, e kos a bira un un bisio den dje. Anto e spiritu malu ei tabata ta den su wela, den su welo. Ladron gustamenti plaka. An hasi bruheria ku ko bende gaña e hendenan adiviná kosnan ku no ta bèrdat bira adivinonan pa plaka. Pasa droga pa plaka. Guli bolita pa plaka. Kuantu hende un muri pa guli bolita paso nan ke plaka. Kuantu hende tin yen kas awendia anto nan ta broma tambe. Mi tin kas na unda kas unda pero ta di unda unda ba tra anto. Di unda baña tantu sèn asina anto? Broma mes, den mi famia nan ta tantu. Broma mes. Pero pago di piká ta morto, bo yunan tin ku paga e preis ei. Bo ñetunan tin ku paga e preis, òf bo mes tin ku paga e preis. Un hende tin ku paga e preis. Un hende tin ku paga e preis. Bo ta kla pa entregá e kas, e outo, e sènan na banko, pasobra Dios ta dil ku nan awe kontra, Dios ta lanta kontra bo. Esei yama spiritu di di kleptomani. Hesus ei, palabranan fuerte, eseinan ta pastor so por papia di nan. Bo ta kla pa papia e bèrdat? Bo sa dikon bo tin kanser awe? Bo sa dikon bo tin diabetis? Tantu hende ta divorsiá den bo famia. Ami tin dos tres maton den mi famia. Mi sa tur e raisnan di unda nan a bini. Anto bo no ta konfesá, e hendenan no ta kere manera Dios ta kens òf e yunan di Dios ta kens. Bo no ta konfesá tampoko. Bisa bo sa kiko mi tin duele ku mi mama hasi kiko, mi tin duele ku mi tata hasi kiko. Bo sa kuantu kon Sakeo a subi bira na haltu? El a paga tur hende ku el a hòrta. Laga pa bo ta un Sakeo awe. No broma ku bo yu tin kas, no broma ku bo yu tin outo, kadena. Ami mi subrino Buchi nan a mat'ele. Un e rapper. Ami sa mes ta dikon nan a mata Buchi pero mi a mat'e ku ta un pon kadena. Hende por mata hende pa kadena. Hende ta kita bida di hende pa un kadena. Asina hende a bira. Nan ta mata bo pa un kadena. Nan ta bende bo Pa plaka, tin mama ku tatanan a bende nan yunan pa bai basa droga no, pa nan haña sèn tra kas, tra afdak, kumpra outo. Bo sa kuantu bia nos tin te maka ku e hendenan ki kuantu hende nos konosé, nan ta mata nan yunan ketu bai nan ta broma, mi yu tin Benz. Pero bo yu ta boi tera. Bo yu no t'ei mas. El a hasi otro yunan di hende daño. Dios a mat'é, laga hende mat'é. No ta diabel a mat'é. Dios a laga hende mat'é pasobra si no e ta mata henter un komunidat. E ta mata tur e hóbennan. E ta kue e hóbennan hinka nan den bendementu di droga, habri e hóbennan su wowonan, ku nan tambe mester di Benz, nan tambe mester kadena, nan mester di pañanan di Louis Vuitton, ku Gucci, ku kos. E pober muchanan ta kuminsá karga arma for di chikitu. E pober muchanan ta inosente, nan ta mira nan tata ku nan mama ku yen ku nan ta lanta ku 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 nan mester karga arma, nan mester kana ke tasnan den banda ku ku tantu sèn aden para na tur huki bende droga, bai kibra outo di hende, outo nobo nobo hende nan ta kumpra na Kòrsou. Plunder nan ta plunder e autonan, pero niun hende no sa ta dikon. No ta paso nan ta ladron, ta pasobra e spiritu di amor pa plaka ta riba Kòrsou, ta den e antianonan, nos ta papiando ku nos pueblo mes, papiando di otro pueblonan, mi ta papia ofi Surnam, ni Brasil, ni nada, mi ta papia di antiano, papiamentu mi ta papia, papia papiamentu ku mi, ha. Bo tin ku dil ku e rais di amor pa plaka. Pidi Dios pordon awe meinta pa nos antianonan ku nos no sa i nos no tabata sa ki malu nos a hasi ku henter un nashon. E mucha muhénan ta bende nan kurpa, ta kana blo sunú eifonan, e pobernan. Mi tin masha duele di mi kurason ora Dios a habri mi wowonan spiritual pa mi wak e parti ei. Mi ta haña masha masha duele. No pa mi haña duele, so mi ta haña un sorti hasta rabia den mi riba Satanas. Mi ta haña rabia riba e demonionan di skuridat. Mi ta odia nan. Ku henter mi spiritu, alma i kurason, pasobra ta nan ta pone ku e piká den e hóbennan, den e muhénan, den e hòmbernan, di nos antepasadonan, di nos famianan ku a pasa droga, ku a hasi montamentu, ku a hasi bruheria, ku a mata hende, ku a hasi hopi kos malu. Ku e kurpa di ku yama tèmpel di Spiritu Santu. I awor tin un pago pa e preis ei, pago di piká ta malesa, pago di piká ta pobresa, pago di piká ta enfermedat, pago di piká ta morto. Pago di pikánan ta. Bo no ta bai fe riba e mundu aki sin un hende paga e preis. Hesus a bini den e mundu aki pa paga pago di piká di e pekadornan. Hesus a paga pago di e piká di ami, tur mi pikánan ta abo mester sa bo pikánan. El a muri pa nan, el a paga pa nan. Ta p'esei mi tin duele. Di lokualnan ku mi hasi Dios. Maña duele den mi konsenshi. Maña duele den mi kurason. Maña duele den mi mente. Maña duele na mi mana. Maña duele den tur kur, den mi henter mi kurpa, den henter mi ser, pa mi no peka kontra Dios. Maña masha duele. Mi ta sinta akinan p'e grasia di Dios. P'e gracia di Dios, nada otro. P'e gracia di Dios, pasobra el a haña gracia den mi, el a haña misericordia den mi, el a haña pordon pa duna mi, e a haña i el a duna mi tambe. I mi ta aprecia i mi ta gradicido ku un dia Dios a Saka mi for di e reino di skuridat, pone mi den e reino di lus, pa e usa mi pa mi por papia, pa mi por yuda e pueblo di Dios sali for di skuridat. No ta berdad, profeta Ruthmila. Ruthmila, profeta Ruthmila Medani ta bisa riba Facebook, Profeta, tin un, tin hende ta bisa ora nan gana number ta Dios a bendiciona nan. Puf. Dios no a manda niun di su yunan bai hunga niun wega di lot. Niun wega di bon kuné, niun wega di bingo, niun wega di number, niun biyechi, niun stadslot. Dios ke duna nos plaka legalmente. Bo sa kuantu bia ora mi tabata den un situashon, Dios a manda un hende riba mi kaminda from nowhere bin trese plaka pa mi? Ayera ta tin un ruman akinana na Bijbel study ta bisa, Kon un dia el a kaba di traha, e tin mester di e sèn, anto kon Spiritu Santu ta bis'el tambe, Bo tin ku laga e sèn di e tradó di e trabou e awe riba e mesa. Oke, hopi bon. Ami tambe ora mi haña tantu sèn den envelòp, kuatershen ku sinkushen, ora mi ta bisa, e e, ma bingo, esei ta mi bingo, esei ta mi wega i plaka, lugá kiko? Ta pa mi yuda un. Un hende e no ta ni yu di Dios pa paga su seguro, anto mi mes tin debe. Dios ta test nos ku plaka, Dios ta proba nos ku plaka, kuantu bo stima e plaka, kuantu bo ke e plaka, kuantu plaka bo tin mester, paki bo ta bai hunga wega di plaka? Paki bo ta kumpra stadslot? Pakiko bo ta kumpra biyechi? Kuantu plaka bo mester? Bo tin ku haña sabiduria i konosementu i komprondementu promé. Pasobra ata bo tin yen plaka pero bo sa sa kon bai om kuné. I ami, dia Dios a saka mi for di tur e plakanan, ami no tabata sa kiko no ta sin plaka. El a siña mi kon ta bai om ku plaka. Paso nunka mi tabata bashí. Paso mi ta tin hòmber ku plaka, hòmber ta na mi plaka, plaka, plaka p'e usa mi. Ha? Asina leu kosnan ta yega. Anto e plakanan, bo sa ken su ken tabata gusta e plakanan? Mi mama. Mi mama ta habri man ke tuma tur mi plakanan. Wawe mi tin ni kas di mi mes, mi por a kumpra nasi nada di mi mes, pasobra mi tabata kue tur e plakanan i duna mama. Anto ora duna mama, mama ta traha kas, anto despues su rumannan ta bin pleita pa pa kas. Pa yen kos mi ta yama Dios danki ku e manera e plan di Dios a bai mi dilanti bin den mi bida ku a mustra mi ku Zoraida bon tin mester di niun kas di bruheria ku a wòrdu traha riba bruheria, ku a wòrdu traha riba dolor di otro hende, a wòrdu traha riba envidia, a wòrdu traha dor di egoista. Rumannan ta egoista, rumannan ta envidioso, rumannan ta yalurs. Nan ta komprondé nada, nan ta bringa bo di dia anochi pa tereno, pa kas. En bes di ku bo kuida e amor di e ruman ku chikitu ku mi ta, bo a bandoná mi pa motibu di kas ku bo ke. Bo a bendé mi, laga mi bai den pobresa, pero bo a lubidá un kos, Dios tabata pará einan ta warda mi, el a saka mi, el a libra mi, el a sana mi for di plaka. Pasobra e den na mi rais tabata ta bon ankrá. Bon ankrá e rais tabata ta. Hendenan ku tin hopi plaka no tin pas. Nan no ta drumi anochi. Ami konosé hopi di nan, nan ta huma kuater paki kai sigaria pa dia. Tantu alkohòl nan mester, tantu droga. Nan ta kuminsá mira ladron tur kaminda. Ora bo papia ku nan, pasobra bo ta bisti bon, nan a kere ta bòrda nan plaka. Ta p'esei awendia belasting ta kue nan plakanan. En kaso ta kue nan plakanan, e beursenan, e rikunan, nan ta kere nan por haña mas plaka, mas plaka, mas plaka, e beurs, beurs kaminda bo ta mira bo beleggingnan ta kai, Dios ta laga tur kai, e riku ta wòrdu humiyá, pasobra bo no sa di unda e rikesa di e hende ei a bini. Ah no, bo sa ken ta bon pará awendia? E tin negoshi. Bo sa ta di unda el a saka e negoshi ei? Bo sa ta kiko el a hasi? Anto bo ta broma, Ah no, mi tin negoshi, mi, mi tata di mi yunan tin sportschool. Bo sa kuantu droga el a pasa? Kuminsá bira sabí. Pasobra e malesa tambe ta tras di e plaka, rais. E malesa ta den e rais di maldat di e plaka. Ta ki nos ta lesa? Libra bo for di amor pa plaka, libra bo di bisionan, hendenan ku ta bai kasino, kristiannan den wek den kasino, m'a mira tantu pastornan, ey tantu pastor m'a mira den ka, mi drenta kasino, nunka mi bida, mas Dios a tur lokual ku Dios a saka mi fedje, afó m'a keda. Pasobra e kaminda e Spiritu Santu a libra mi, mi ta bai den e porkerianan mas. Nunka bo bida, Satanas. Nunka bo bida, Satanas. Abo ta bai si, den kandela mi ta kima bo. Pasobra mi a mira unda e kosnan ker a hiba mi ku mi dos yunan. Mi a mira i ta p'esei mi ta papia ku mi yunan. Mi ta papia ku e parehanan di mi yunan. Mi ta papia ku mi ñetunan. Mi ta papia ku mi mes. Mi no tin trabou. Mi no ta trahando. Mi kasá tin sèn. Ami no tin sèn. E ta traha. Mi tin mi pida lèsnan ku mi ta duna, p'e grasia di Dios mi ta haña. Si esun ku ke paga, e paga. Mi no ta duna niun lès mas grátis. Mi tabata hasi mi mes kèns, Dios a duna mi sabiduria. Awendia bo tin ku paga pa bo haña konosementu serka mi. Amèn. Ta por nada tur kos ta. Nos tin ku siña duna Sésar loke ta di Sésar, duna Dios loke ta di Dios. Ta p'esei Dios ta siña Nos tambe ku ta den e Reino pa duna plaka, paso plaka por ta un un obheto ku bo tin duru pegá na bo kurason. Yo mi mesun tin. Dios ke hiba bo enanan pa bo no tin, pa bo sa ku e si tin pa duna bo. E si tin pa duna bo. E ta purba bo den finansa tambe. Ora bo a kere ta ta kosnan palabranan so Dios ta pa, e ta purba bo den plaka. E ta bisa bo bin kumpra sin sen, pero bo tin ku paga un preis pa e bin kumpra ei. Bo tin ku paga un preis. E tin e tem ami mi mi lastu auto kumprá ku mi tabata tin belasting kera kuele pasobra mi ta tin debe. Nan ke kue tuko. Awel mi di m'a kabi kumpra e auto esta baina no. Ai no, mi por sali for di tur debe pasobra ta Hulanda mi ta biba, mi sa kon ta ta bai den e situashonnan. Mi ta sabí den e sabidurianan ei tambe kon pa pa schuld sanere, bewindvoerder, tur e konan mi konosé, ku ora mi ta traha den gobièrnu. Kiko ta pasa? Ai ai ai, nèt mi tabata deal ku un par di pastor. Mi ta bai orashon serka nan. Mi di pastor di un dia su kasá ta bai traha den awaseru riba baiskel ku kiko ku ko. Mi di e e pastor aki mi ta bai dunele un bon regalo. M'a bini un dia nan nan ta pone misa na nan kas m'a bai mi di ku pastor djadumingu bo por bini serka mi na mi kas. Pastor a kere ta problema mi tin pasobra mi ta tin un tiki problema ku mi yu muhé ke sena den kas bla bla bla. Pastor a kere ta mi lesa yo m'a bini m'a kue outo mi buska nan for e stashon mi di ku pastor a no laga pastor sinta dilanti abo awe pastor hende homber e ta ku su kasá sinta awe bo dilanti kuminsá wak aki dilanti normal pastor ta sinta patras hende homber Anto e kasá muhé ta sinta dilanti. Mi pastor hende hòmber abo sinta awe mi dilanti den e outo. Pastor kuminsá wak den e outo aki pasobra aki ratu e yabi aki ta bira di bo. Pastor a kuminsá bira manera kòrá, bruin, pretu. Mi di oye kon bo laga? Mi bis'el e momento ku mi tin debe ni nada. No tur kos pastor tin ku sa òf no. Bai mi kas, mi a kuminsá splika pastor dos situashon. Lugá Dios a pone pastor ayuná henter dia pasobra pastor ta kere ta bini den problema, e tin ku yuda e hermana kiko kiko. Mi di kuné, pastor, mi no a kita e outo ainda fe mi nòm fe mi nòmber, pero mi ta duna a duna e outo. Pa bo paso no paso mi tin problema so mi ta laga belasting kita e auto caminda bo mester di e auto pero e auto bo tin cu paga su seguro bo tin cu paga su belasting mi ta duna bo un siman pa asina mi a duna mi mi delaster auto na iglesia asina mi a duna mi e cas cu mi rumannan tabata pleita pe di mi mama asina mi a bay laga cas cu flat cu tuco pa Dios a na mi e Trankilidat, manera profeta a bisa wori. Hende ku plaka no tin pas, mi no tabata tin pas, mas plaka pasobra mi ta gusta plaka, mi ke mira yen dòler den mi den mi pòtmòni, mi ke mira chèk, mi ke mira sèn, e mi ta bira kontentu, yu yen sèn, yu yen wega, yu kore outo nèchi. Sa caba yen mi ta traha tambe, mi tambe tin mi bon placa con por laga, pero e otro un placa nan tambe di pica, ay esta bon nan ta baunga bo wega nan, ah, anto Dios tabata sinta mira un con mi ta hunga mi wega, mi wega nan aki bochornoso, den discoteca, den hotel. Den kaya. Amen. Ey, ta yen wega bo tin ku plaka, pero pa ku ora tin un preis. Ora tin un preis. Gana bo plaka sano. Keda kontentu ku loke bo tin. No laga nos yunan tin ku paga e preis ku nos a hasi mal uso di e plaka i stima plaka. Ami a bai kasino antes Anto mi a perde tur mi placa, ta pesey machine yama casino. Ay no, e Rutmila ta pret envia profeta. Mi ta di acuerdo kico Hubert ta skibi. Dios bendiciona boso cas y nos ta bendiciona binticuatro shete ruman Hubert. E ministerio ki yama ministerio mi ta bendiciona internacional. Tur hende ta bendiciona. Ta Nick Trapenberg. Amen. Profeta Shané di, Hey! Sabiduria! Sabiduria! Amen. Sabiduria pa bo yuda. Bo, bo ta pará komo un brecha, un brecha ta pará, bo ta pará entre Dios ku Satanas. Ha? Bo a entregá bo bida, bo ta yu di Dios, awor bo ta den e batayanan kontra e potestatnan, e reino di skuridat, henter dia bo ta bati nan. Nan tambe ta bati bo. Awor Dios ta bisa bo, ey, den e e e e bringamentu, Dios ta bisa bo, ey, ey, bin tende no, rustig no. Resta, bira trankil, bin hasi orashon, bin sinta na bo riba, bin sinta riba rudia, bin, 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 bin hasi orashon. Na mi komuniká ku bo den spiritu i bèrdat. Na mi splika bo, ban, bin kue bo Beibel, kue bo spada, Spiritu Santu ke papia ku bo dor di e Beibel, kue bo Beibel, ha, kue bo pen, kue bo papel, kue bo bre, ey, no lubida nada, kue, kue tur kos. No wòri ku nada, bon trae mundu, e Palabra di Dios ta bisa. Bon bin ku nada den mundu, bon ta bai ku nada. O no? Bo sa, Dios ta bisa den Proverbionan, El a mira hendenan, El a duna nan tur kos. Pero un kos si El a mira ku nan no tin, e goso i e plaser. Hopi hende tin plaka, hopi hende tin kas, hopi hende tin sèn, hopi hende tin oro, pero nan ta infelis. Infelis. Bo sa kiko ta infelis? Salmo 119 ta bisa bo, Felis ta esnan ku ta biba den e presensia di Dios. Ey, mi ta kontentu ku si mi tin algu di bisti. Lesa e Timoteo, e ta profundo. Pa bo yuda Kap e rais di maldat i maldishon, no den bo famia so, ku ara bo tin, si bo tin yu, bo tin tata di yunan, bo tin nan welonan, bo tin suegro, bo tin suegra, bo tin kuñá, bo tin yerno. Ai Dios hasi nos riku, nos ta yuda e pueblonan, nos ta yuda e nashon, no di Afrika, no di Colombia, no di Santo Domingo, nos ta kuminsá yuda e antiano. E yui Kòrsounan, e yui Aruba, e yui Boneirunan, e yui Sint Maarten, e yunan, e yunan nos tin ku kuminsá yuda e pueblo ei pasobra doloroso ta tur dia bo ta tene nan a joyride outo, kibra outo nobo. Anta dikon anto tantu kos asina? Bo mester dil ke rais, dil ke rais. Ba gana plaka un tempu di droga, ba bende droga, ba usa droga, bo famianan a hòrta, nan a kue tereno, nan a bati bringa. Rumannan ke keda ku kas di mama, kas di tata, hür kas, bira riku, ey tin masha kos mes. Mi sa den kua di nan bo ta. Laga Dios Spiritu Santu revelá bo e rais di maldat den bo famia, e bichi ku ta kome hasi tur hende mata tur hende den ku kanser, mata tur hende ku diabetes, mata tur hende ku tur karni, tur bo ta hopi kos straño yu, mortonan di park, kon nan bisa verkeer, trafiko. Mortonan inesperá, bo no ta komprondé, bo no ta, bo no ke tende nada di Kristu Hesus, e profeta e ta papia e hopi kos, e pastor e ta grita, e ta akusá so, pero bo no ta komprondé nada, pasobra bo spiritu ta intrankil, bo spiritu a bira demoniá, enta Spiritu Santu e ta demoniá, bo tin ku wòrdu liberá, bo tin ku wòrdu saná, bo tin ku wòrdu yudá, bo ta huma yen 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 pitu, yen sigaria, nikotina yena bo pulmonnan pasobra yen nèrvio bo ta, bo no tin kontròl mas, papia yen palabra malu, alkohòl bo tin ku bebe. Bebe un tiki whisky, un tiki kopa keda trankil. Ta bo konsenshi. Ta bo konsenshi. Bo di no di bai dòkter. Ata nos aki, ta nos ta e dòkternan. Ami ta dòkter mi ta. Ha, mi por papia tur kos dilanti e kamera. Ha. Dòkter nos ta. Nos tin ku yuda otro, nos ta abogadonan, nos tin ku yuda otro sali for di e huisionan. Sali, sali, sali for di e prizonnan ei. Sali, sali for di skuridatnan ei. Sali, sali. Pago di piká ta morto, pago di piká ta malesa, pago di piká ta enfermedat, pago di piká ta pobresa, pago di piká ta ruina, pago di piká. Yahshua Mashiach reprendé bo, Satanas. Yahshua Mashiach reprendé e dios di mamon ei, e dios di plaka, e dios di bruheria, e dios di santeria. Yahshua Mashiach reprendé bosnan den e nomber di Cristo Hesus. Tur bruheria ka brua tera di mi famianan, brua tera di nos. Nos spiritu, alma i kurpo e antianonan, Señor. Yahshua Mashiach reprendé e demonionan, Señor. Reprendé e demonionan ku a bini i ataká e pueblo i e nashon di e antianonan, e famianan. Tata, mi ta pidi bo, Señor, pordon pa pikánan, pordon, Señor, pa pa trabounan di santeria, maldishonnan. O sakarabasotoroboseya. O Santo yo Señor Dios, mi alma ta alaba bo i adora bo. Danki Señor. O libera nos di e huisionan di skuridat. Libera nos di e huisionan eterno. Libera nos Spiritu Santo. Abo revela nos e piká. Revela nos e hustisia. Revelá nos e e hustisia i e huisionan. Liberá nos, Señor, konforme bo boluntat. Ma papia we, ma duna we, Tata. Dil ke hendenan aki lo mi bisa bo. Dil ku nan, Señor. Dil ke kurasonnan. Dil ku nan, Señor. Por fabor, Señor, ta den e kurason tin tur kos malu, rumannan, pueblonan. Den e kurason tin hopi kos malu, kosnan ku bo ta kere. Oh Señor, oh Dios, yuda nos. Yuda nos pueblo, Señor. E orashon aki, Señor. Ay, mi Tata soberano, yuda nos. Yuda nos un bia mas. Spiritu Santu, intersedé, intervení. Yuda. Oh Dios. E konan ta fuerte, rumannan. Konan ta fuerte. Karganan, libra bo de karganan. Duna Hesus e karganan. Pidi Dios pordon pa pikanan. Dulce Rica ta bisa, O si mi Rey, pordon pa picanan consciente y inconsciente. Ata palabra. Pala, picanan consciente y inconsciente. No bira kens. Bay dilanti di Dios. E ta hues. E ta abogado. E ta libra bo ora bo confesa bo pica. Bo tin cu confesa. Bo ta den e corte celestial cerca e. Dios Supremo, e Korte Supremo, nos tin kabo aden. Dios shakata! Burn in me tur devil, tur maldat. Let the fire. Ora ku nan den orashon, Hubert ta bisa, O mi Rei! Naga los. Dela ta bisa, Sigur, sigur. Tur hende, naga nos ban deal ku e e rais di maldat, di piká den nos famia, pa nos por yuda nos generashon, pa nos por yuda nos desendiente. Burn in me, oh Santo, kima tur piká, kima tur rais di piká, kima tur amor pa plaka. Oh, den famia Jansen, den famia Winster, den famia Mackay, den famia Senchi, den famia Marti, den famia di Dulce Rica, den famia Capello, den famia Medani, burn them out, Lord, den famia Sabina, den famia Tevreden, den famia Encarnacion Morillo, den famia Metekogi, Tata. Oh, si Señor, den fo'i caminda nos yunan a sali. Oh, Dios, den famia Francisco, den famia Trapenberg. Oh, den famia La Cruz, Señor. Tata, pordoná nos picánan. Den famia Nar. Oh, den famia parcial. Oh, Señor. Oh. Burn in me. Tata, siña nos kon ta ofrendá, kon ta laba nos plakanan, kon ta ofrendá i duna n'e ministerio, n'e trahadónan tambe, Señor. E trahadónan tambe tin ku kome, e trahadónan tambe tin ku bebe, Tata. No lubidá riba nos. Oh, Tata, shakalabashe. Oh, mi Dios, oh, ba, ba, ba. Porque mi alma ta adorá bo. Oh, Santo Dios. Laga Dios kima, kima tur e rais di maldad ei fo'i nos. E antianonan tin ku bira sabí, Señor. Let the fire of the Holy One burn. Kima, kima e maldad, kima e enemigu su plannan, kima e enemigu su. Laga bo alma wòrdu liberá awe. Holy One, burn in me. Awe nos ta kima e altarnan demonianan ku a lanta kontra nos pueblo, kontra nos famianan. Tur ku a lanta mal palabranan di maldishon wòrdu kondená den nòmber di Kristu Hesus. Bo ta kere bo yuna zo lif, bo yu ora mi wak mi yuna, mi ta keda bisa bo, mira poko mucha bunita aki, bo ta kere mi por a keda den pikanan anto laga nan paga, muchanan ta inosente homber, kom op, muchanan ta inosente homber, ban serio si famianan, ban serio rumannan, e muchanan ta inosente, bo por laga nan paga pago di bo maldad. Papia bèrdat ku bo yunan. Papia bèrdat. P'esei ami a bisa mi yunan, Mi n'tin nada. Úniko kos ku mi tin dushinan ta nos bida den Kristu Hesus. Yama Dios danki ku nos no tin niun dekon ei mas. No wòri ku nada. Tur loke ku nos no tin, Dios ta duna nos. Te ta doño di oro. Te ta doño di plata, dushinan. Hey, bo yunan, bo ñetunan, tesoronan ta, beyesanan ta, bati nan tin ku bati Satanas, Satanas por bati nan. Hey, nos yunan, Nelly, oh Dios, ah, Nelly, kime pader di e maldat ei, ketu bai, oh. Oh Dios, burn in me, burn in me. Burn in me, burn in me. Burn in me. Burn in me, burn in me, burn in me, burn in me, burn in me. Nos kibra e kadenanan. Kibra e kadenanan di maldishon. Kuater generashon. Bo tin poder. No tene miedu di enemigu. Nos ta den union, nos ta den un akuerdo, nos ta den unidat. Ke men di, No wòri pa e enemigu, no wòri kuné. Nos a duna nos un spiritu di poder. Yama riba e nòmber, no ku bo mente, no ku bo forsa, ku e spiritu di Dios. Awe enemigunan ta kai. We know what the power is. E poder di e nomber di Cristo Jesus a yuda nos. Of Jesus. Power in the name of Jesus. Kima, corta, corta, kap nan. Kap nan. Tur rais di maldicion fo'i famia Marti, Winster, Francisco, Rietveld, Jansen. Wenster, Señor. Sabina. Hopi kos malu, hopi kos malu, hopi kos malu. Kòrta e raisnan ei pa nos, Señor. Nos yunan, nos nietunan, nos rumannan, yunan di nos yunan, nos desendiente, nos generashon. Ba riba nan, Kristu Hesus. Ba riba famia Trapenberg. Ba riba Danique, Señor, muhé di Dios. Ba riba Sewaini Trapenberg, muhénan di Dios, poderoso, Jeanette, Sandra Damas, Judella Nar, Desiree Zacarias, Hubert Capello, Kenneth Ma, Kenneth Mackay. Pordon pa piká! Ludmila Pers, Ludmila Midani, hopi kos, hopi kos rumannan, p'e orashonnan sigui limpi limpi. Ey, e akusador di e rumannan, diabel, nos ta batié, pasobra nos ta bini, nos mes ta konfesá. No hende por bin bisa nada. Tur hende keda ketu, bai dil ku bo famia. Bai dil ku bo kosnan. Laga ami dil ku di mi. Laga mi rumannan pa ami dil ku nan dilanti Dios. Laga mi subrinonan, mi yunan pa ami dil ku Dios ku nan. Pa nan, mi ta resa pa nan, mi ta sklama pa nan, mi ta yora pa nan, pero pa nan mi ta bin. Pa nan mi rudia ta dobla, pa mi yunan, pa mi ñetunan. Ey, tur lokual ku ta di mi, mi kasá ta di mi. Mi yunan ta di mi, nos yunan ta di nos, ey, diabel ba ba mishi ke e famia robes. Ba fili ba mishi ke famia robes, diabel. Ta mi ta bisa bo, mi ta lanta ke kandela di Spiritu Santu. Ta lanta ke soldanan. Nos ta un un ekipo, un pueblo yamá ku poder. Hey, e poder, e poder di Cristo Hesus su nomber. Menciona e nomber di Cristo Hesus riba bo famia. Mi famia ta sta dor di e yaganan di Cristo Hesus. Aleluya. Mi ta kibra tur cadena ca lanta contra mi famia. Droga, mi ta bati bo. Cancer, mi ta bati bo. Diabetes, mi ta bati. Invalido, mi ta bati. Tur locual cu ta bini biasi mi famianan lam, ciego. Hey, mi ta manda den e nomber di Cristo Hesus. Break the chain, Father God. Break the chain! Kibra santananan di morto na e kalanta den e antiano. The chain falling, the chain are falling. Di Cristo Jesus. Awe tur demonionan, tur e satanas, satanista, bruheria, maldicionnan di droga, Maldishonnan di bisio tin ku kibra. Ora tin ku paga e pikane, ken ta kla pa pag'é? Amor pa plaka, ken ta kla pa paga e kosnan aki? Ken ta kla pa kima den fièrnu? Ey, bo no por laga hende inosente bai den fièrnu, ney. Bo por laga bo yunan keda asina aki. Bo por laga bo yitunan, bo no por keda asina aki. Bo ta basta wou di hasi kon malu. Kumpra number, kumpra lot, biyechi. Commanded to break. I command you to break in the name of Jesus. Father God, we break the chain in these families. We break the chains in my family and our nation. Nos ta kibra nan. Pa nos amiganan, nos nietunan, nos ser kerinan, nos ta kibra nan, Señor. Danki pa bo poder. Danki pa bo outoridat. Danki pa bo nomber. Danki pa e sanger di Dios. Danki pa bo spada. Kap nan! Janet, bo por kap ku e spada, ku e machete. Kap e rais di demonionan. Kap. Dale! Dale palo di maldishon, pastor. Pastor, dale! Bo por. Kape! Dale! Un bia mas, dale den su kabes. Dale den su kabe. Papi'é, trap'é. Dale, repete, ey! By the power in the spirit. Break every chain. Break every chain. Break them down, Father God. Kibra nan, kibra e kadenanan, Señor. Kibra e lasonan di rosarionan, di religion, di bisionan, di ataduranan, Señor. Awe si nan ta kibra. Nos ta hopi ta supliká. Nos ta hopi. Nos ta hopi pa pidi bo pordon, Tata. Tene misericordia ku nos. Tene misericordia, Señor. Tene misericordia. Tene misericordia. Tene misericordia. Tene misericordia. Libra nos de ladronnan. Libra nos de amornan pa placa. Libra nos pa e matonnan, e teroristanan, e ladronnan, e scuridad completo, Señor. Libra nos. Tata, ta nos aki un bia mas pa kibra, nos ta bin pa kibra e poder de kadenanan di e enemigu. Chainsnan ta kibra dushinan, mi rumannan stimá, lanta agresivo kontra e demonionan. Si bo no batié, e ta lanta kontra bo. Yama na danki. Yama danki tur ku ta sosteniendo e ministerio, tur ku ta ofrendá, tur ku ta hasi sakrifisionan. Dios ta paga bo dòbel dòbel. Dios ta paga bo. Dios ta paga. Dios ta bira debedó. E ta bira, e ta, pa nos no ta fiadó. E ta bisa nos no tin ku ta fiadó, nos mester ta fia otro. Nos por ta kana fia tur kaminda. Awor nos tin debe, nos por ofrendá, nos ta den yen kos. Hopi antiano den bewindvoering, den schuldsanering, den kone mi ta traha. Mi ta yudando masha organisashon mes aki den Delft no, ku tin ora mi ta pone mi man ta dikon mi tin ku mira nòmber i fam antiano so kaba baya. Hart! Anto nan ta bai karnaval, bo ta haña bèrgwensa. Nan ta bai karnaval, nan ta bai fakansi. Nan ta gaña sosiale dienst. Ey, hopi kos yo. Libra mi, Señor. Tur kos ta pa plaka, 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 mas plaka. Keda kontentu ku pida pan. Keda kontentu. Yama Dios danki. Yama Dios danki ku loke El a duna bo. Plaka i oro mi no tin, pero mi tin Kristu Hesus pa duna bo. Bo ta kla? Mi ke duna bo Kristu Hesus, pasobra mi sa ku ta Kristu Hesus ta tesoro di shelu, ta doño di tur kos. Mi ta kla pa duna bo Yeshua, e ta e proveedor. E ta proveé tur loke nos tin mester. Kumida Dios a duna nos bida. Nos ta dependé di su rosea. Ban rumannan, yega den e profundidat. Bai den e profundidat pa bo lanta kontra e enemigunan. Ora e ofresé bo, bo ta bis'é, Bai fecha aki, Satanas! Bai, bai tera seku, bai muri den fièrnu. Nan bin bendé bo lòt. Awendia hopi iglesia ta bende lòt. Bende bon kuné. Ey masha kos mes yu, ta e bèrgwensa. Ey mi ta bin. Al Dios de mi bida. Aleluya, santu bo ta Señor, ke me komprendió. Aleluya. Paga e tradónan, Señor. Nos tambe tin mester. Nos tambe ta den nesesidat. Tata, nos un ta unga grandi. Nos tin hamber i sed di bo. Nos ke solamente bo bèrdat. Yuda nos ñetunan, nos subrinunan, mi subrinunan, yuda Igmond Wenstra i ananan den bon futuro, Señor, mi subrinu. Pordon'é e kriminalidatnan. Pordoná mi subrinunan, pordoná Jerswin Veres, tur ku a mata, Señor. Pordoná nan mannan, pordoná nan nervionan, pordoná nan bisionan, pordoná, Señor. Oh Tata, fruta di nos barriga. Pordoná nos, Señor. Bendishoná Tianonan, bendishoná Kòrsou, bendishoná Hulanda. Oh Dios! Oh Señor, yuda nos, yuda nos pueblo. Nos pueblo bin den unidad, den armonia, den amor pa abo, no mas amor pa placa, amor pa abo. Espíritu, Espíritu, oh Dios, Sarababaya, desciende como fuego. Kima, kima, Señor. Ki mi maldiciona, ki mi maldiciona den mi famia, ki mi maldiciona, ki mi maldiciona den mi famia. Oh Dios, saca nan for scuridad. Espíritu, oh Santo Dios. Desciende como fuego. Go, yena, yena, yena e altar di kandela, Señor. Yena e kurasonnan di kandela kaminda e maldat ta ehersé. Kima e maldatnan, Señor. Kima e amor pa plaka. I hate you, devil! Be rebuked, devil! Be destroyed in the name of Jesus! I hate you, devil! I hate you! Mi tin rabia riba bo, maldat! Mi tin rabia riba bo, matadó, gañadó! Mi tin rabia riba bo! Bai fo'i mi, Satanas! Bai fe mi generashon! Bai fe mi yunan! Bai fe mi ñetunan! Bai fe nos! Bai fe nos! Ora Dios ta yora, Dios ta yora pa su pueblo, Dios ta yora pa nos yunan. Kiko nos hasi daño na e mundu aki, daño na e tera, daño nos hasi na e mundu aki. Nos a bini daña e mundu aki, daña hende. Peso di Spiritu Santu den mi. Daña nos a daña hende. Daña nos a daña nos yunan, nos niet, ser kerinan. Daña nos a daña e mundu aki. Bo nos ta pará dilanti Dios pa pidi pordon pa nos pikánan. Pordon. A manera Daniel a resa, ami i mi pueblo. Asina bo tin ku resa. Spiritu Santu yena, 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 kap tur rais di kanser, kap raisnan di diabetis, di maldishon, malesanan inkurabel di aids. Tata, kima e raisnan di schizofrenia, dòbel mente, di koyamé demensi. Kima nan, Señor. Kima e spiritunan di hoge kolesterol. E spiritu ta hopi fuerte den mi. E spiritu ta hopi fuerte, rumannan. Un pastor a pidi mi pa splika rumannan si nos tin nos Bijbelstudie tur djarason. Ta ruman Danique Trappenberg haña un vision un dia aki na Delft. Anto el a no hopi di su tiki. Anto nos a cumpli no nos haña e. Ora el a bisa nos, nos haña konfirmashon mesora dor di Spiritu Santu. Anto el abri su portanan. Nos a kuminsá ku Bijbelstudie, nos a sigui tur djarason. Danki Señor pa e muhé di Dios aki, mucha muhé. Manera mi ta bisa, mi wapendrager. Ora mi mira nan, mi ta dueli nan. Pasobra, ey, bo mester ta un bon bringadó, un bon wapendrager pa bo por kana ku Profeta Soraida i Pastor Elton, pasobra, ey, ta kosnan rabiá nos ta kana kuné, nos ta karga. Kiko tin? Sí, na Delft nos tin nos orashon tur djarason i ta aktualmente na nos kas. Ora ku nos kas ta un kas santu, un kas ku promé ku bo pensa pa yega bo tin ku bin bon prepará paso e bèrdat ta sali na kla i e Spiritu Santu ta duna bo un angel pa bo kana drenta libramente den Delft i yega na nos portanan. Amen. Son ta pa loko ta yega ni porta di e profeta ni e pastor, pasobra aki den nan tin santidat, aki den nan tin puresa. Nos ke mira almanan liberá, almanan saná, almanan purifiká. Nos no ta hasi wega ku e kosnan di Dios, pasobra Satanas ta gaña bira un angel di lus, anto nos tin ku wak e bon. Amen. Ta mira mi ki fe mitar i seis mi ta lanta i come nada pa mi por sirbi bo den ayuno i berdad. Tur dia nos ta sirbi bosnan den ayuno i berdad. Amen. Nada no stroba nos. Pastor a laga mi pidi pa bisa ku pastor a laga mi bisa e mente e mente ta hopi yen. Ku ayera tabata un dia hopi bendishoná den e bei e profundidat ku pastor a bai den e buki di Echonan ku e rumannan. Ta tur e rumannan ku bo no ta mira ei nan no tei nan tei binti kuater shete ku nos. Binti kuater shete ta muhénan ku hòmbernan peligroso, kapitannan, generalnan ku nos ta Kana kuné ku, ey, nan no por bini den portada tur ora. Amen. Nan ta karga spada di e Spiritu Santu, nan ta bringadónan, i bon por mira nan e generalnan ki tur ora. Amen. Dios ta kuida di su generalnan. Amen. Sí, e Bijbelstudie nos tene tur djarason. Amen. Di kosnan ta bai di grandi pa grandi. Resa pa nos semper. Nos tambe tin nos luchanan. E luchanan semper tin viktoria den nan. Amen. Semper ku bo mira e luchanan ta pasobra tin viktoria den dje. Bo tin ku keda pará si pasobra e viktoria pa ora e baha pa bo hañ'el, pa bo risibiel. Anto bra si. Asina to. Den e buki di Echonan, e spiritu ku a baha kon Pedro a risibí. Ey, Pedro aki ta loko yu! Apòstel Pedro yu, Pedro ta baha ku spada kap orea. Hesus ta bis'é, Ey, Pedro, lei ku mai ta manera ami, mi ta kap orea, ora e oreanan ke tin dale bringa. Pa loko ta bringa anto. Ke Dubai Dios ta siña mi kon pa bringa ku e spada. Train bo mannan, bo dedenan pa guera, bataya kontra enemigu. No tuma nunka nada personal, paso personal no tin nada ki akinanan ta Spiritu Santu ta papia. Dios aktivo aktivo den e ministerio. Amen. Tur karni ta kondená, tur spiritu, demonionan ta bati nos ta keda bati e kabes di diabelnan. Amen. E tin ku laga lòs. Laga e famianan lòs, laga e pueblo i nashonnan lòs. God is groot. Amen. Nick tin tin pakiko di bisa ku God is groot. Amen. Tiene ku tin testimonionan grandi. Amen. Testimonio grandi ta karga. Hopi hende tin. Bo tin ku testimoniá. Ora bo saka bo testimonio, pidi Dios pordon pa bo pikanan, Dios ta lòs angelnan, sabiduria, konosementu, lòs angelnan fuerte pa bo, pa bo por yena bo mannan ku poder. Laman kòrá ta habri, portanan ta habri inmediatamente, inkondishonalmente, sin bo hasi nada. Unshon ta bai lòs Delft, lòs den oost, lòs den noord, lòs den zuid. Tende bo ta tende bo ta tende pasobra e Spiritu Santo bin konta bo tur kos den bo kas. Nos ta tende tur kos, nos no sali afó, pero nos ta tende tur kos. Ta ken ta konta? Ey, vertel me een potje over Jezus Christus, wat Jezus Christus doet. Amen. God is groot. Dios ta grandi berdaderamente. Koe ta bai. Ayera nos ta papia di e raisnan di e antiyanonan. Nos ta papia di kon antiyanonan ta pober anto, di kon antiyanonan tin tantu debe anto, di kon nan no ta ofrendá. Manera bo papia over di sena nan e manera rabia di riba bo. Pero pasobra bo no ta komprondé e rais di maldat ta den bo. Bo ta den desakuerdo ku e palabra di Dios. Ta p'esei bo ta. E spiritu ta kuminsá, e spiritu malu den bo ta kuminsá manifestá, papia malu den profeta, papia malu den pastor, papia malu den rumannan, ha? Papia malu den pastor, ke profeta, masha kos masha grandi ta bin riba bo, bo por want'é, pasobra nos ta karga kosnan grandi pa famianan, nashonnan, tesoronan di shelu ta biba den nos, Spiritu Santu, ey! No a mishi ku Dios su unginan. Masha peligroso. Ami ta keda leu for di e koi. Hm? Keda leu for di e unginan di Dios. Pasobra e ta lanta fuerte. Dios ta ferfelu ku su yunan. Su preti wowonan. Aleluya! Ey, Dios ta bon pa ministerio mi ta bendiciona internacional. Sta wak aki rato ku mi ta subi dal un tiki spañó pasobra mi tin dos tres hende den spañó. Ai, ta yen hende ke, pero ta bo tin ku duna loke Dios ta ta duna. Bo por duna pa loko, di duna e porkonan bo perlanan. Hey! E porkonan, e kachónan, e fonan ta keda, nan ta drenta. Nan ta bin kome e e e plaga di dalakochi, e vampironan. Nos un ke nan mas, Señor. Nos ke hen, nos ke hendenan ku ta sembra, sembra palabranan, sembra den e rumannan, sembra den e pueblo antiano, sembradónan nos ke, sembradónan di kosnan bon. Un ta papia malu den antianonan. Amen. Amen, amen. Dios ta bon. Dios ta bon. Asina, ruman, konforme boluntat di Spiritu Santu, mi ta baha mi kabes ketu bai, ketu bai, e ta baha, e ta baha, e ta someté den spiritu i bèrdat. Tata, pa alabá bo i glorifiká bo. Tur honor i tur honra i tur gloria ta pa abo, Tata. Un bia mas, bo a usa mi komo bo instrumento. Señor, bo a toka mi. Ba papia mi kurason, ba liber'é for di kada palabra ku ba depositá den dje. Mi boka a papia solamente bo palabranan. I si akaso, Señor, mi a papia un palabra robes pa drechi, kambia malu pa bon, manera bo ta papia den Romanonan ocho 28, tur kos malu bo ta kambia pa e bon pa esnan ku stima bo. Tata, i bo sa ku mi stima bo. Bo sa ku mi stima bo pasobra bo a stima mi promé, bo a siña mi kon ta stima bo. I awor mi por ripití ku mi ta stima bo di henter mi spiritu, alma i kurason i forsa, i tur lokual ku abo ke, Señor, ta pa e almanan wòrdu liberá. Ta esei pa manda ministerio mi ta bendishoná internashonal hasi i ta p'esei ami ku mi kasá e pastor di e kas di ministerio mi ta bendishoná internashonal ta hasi bo trabou anto nos ta bisa komo sòldá at your service señor atami aki atami aki usa mi Manera bo ke den bo reino, pasobra mi sa ku den bo tin plaser i goso i abundansia di bida. Ku bo iluminá kada unu su kara i wowonan, kada unu ku e demoño mira awe, Señor, e mira kandela, antobra e no bai sin wòrdu kimá. Kima e demoñonan, kima e raisnan, kima diabel, kima Satanas, kima tur e demoñonan, prinsipal, gobernantenan i rulersnan di skuridat pa nos, Señor. Habri nos wowonan solamente pa un kos, pa mira e viktoria di Jehova Nisi ku ta waya nos bandera. Ta kumplí! Ta kumplí! Viktoria sigur! Tera di bendishon, tera di abundansia, tera di lechi, di miel, di trigo, tera di abundansia di frutanan, di fe, di pas, di amabilidat, dominio propio, di poder, di hustisia, di goso, konforme Dios su spiritu santu mi ta manda un sunchi i un brasa pa bo sinti e amor i plaser den ministerio mi ta bendishoná internashonal kon Dios a kondená e enemigunan pa nos i ta yena nos boka ku goso di Señor ta mi fortalesa. A E goso di Señor ta mi fortalesa. Ai, mi ta biba den, mi ta kana den. Ai, mi ta biba den, mi ta baila den. Paso e goso ta mi tine, e goso ta mi tine, e goso ta mi tine. Fruta di e Spiritu Santu, e goso. Amen. Te mas aki ratu lo mi subi banda di merdia nai pa mi por yuna e otronan tambe como e palabra spañó mi ta bai reforsa yena mi kurpa par di kuminda. Nos ta mira otro mas aki ratu of te mañan ku nos ta pastor lo te mañan ku Dios ke shetor di meintu un bia mas of mas trempan den ministerio mi ta bendishoná internashonal bo mes sa bo mester ta Fo'i control, bo mester ta available, con nan ta available, disponibel. Bo mester ta disponibel den ora, fo'i ora, tur ora, tur momento. Bo mester ta. Ministerio mi ta bendiciona internacional. Nos ta bai di gloria pa gloria, victoria pa victoria, den papiamento, den spañó, den ingles, hulandes, hebreo. Tur nos tin e talentonan cu Dios a duna nos. Ta mas cu, ey, Dios ta bon. Te mañan ku Dios, te mas aki rato of te mas te mañan ku Dios su poder. Nos pastor ami e ora ei, si bo ta den ministerio mi ta bendishoná internashonal, lo te djamars, djaweps, e e hopi kos. Bai bai, felis dia. Shalom.